Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadian atau mau palangi dohot tanoon. Amen. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Haleluya. Martang yang mahita. Alede batana jumadihon aka ari, hodo na mangalehon ari na badio dihami, asa marolop-olop jala marlas ni roha hami, marhite-hite hasa daun ni roha, di pasada hodo sudi aka ruas munang aka situa doho na posom, nang doho panitia nang pinabakit mi, laho mangulop pon ari naung tinotuhom, ima ari sadarion, Minggu sia November 2025, naung di loaso 26 tahun, jongjong huriam pararaton barita nauli, laho manodangi luaton. Di bagasan asini roham diiring-iri ko huriam namet-meti, gabe marbungaran jala maherbang, ditabay ho akabilangan ni naporsea, jala di pasu-pasu ho ganup ruas mudia kaulaon na namaragami. Lausian akaulaw nido na sidabe manggotil, jala nuaing di buwan na sidabe tuado pamu, parbuwe niya kanaong di gotil na. Madok mauliate mahami tuho di sude pabahenam mudihami. Lehon matod dim na badia itu huriam. Asa toktong di patogu hapor siaon niya karuasmu. Madala ni ari-ari na nilehon mudihami ganup. Jala asa toktong di buah kami tuhamu baon ni roha. Asa lomo roham di huriami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Amin. Mari dihita. Nasa
debata dohita asa polin rohatta mamaritahon barita nauli. Asa ture rohatta manupahi ulauni. Jala asa tiur rohani aka pangula laho maranguluhon huriai. Alani i dileho dopatikna. Hapeahan ni nasa hinagiot ni rohatta tu nasa ulaon na denggan. Atong tangiho kamu mapatik ni debata. Naungsay di patubegehon di huriaon. Saleleng 26 tahun. Patik parjolo. Auma debatam Jahoba. Ninna debatatta. Dang jadi marangku pahu bainanmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganamu jala dang jadi sumananmu manang ana di Banua Gijang dohona di Banua Tongon rodina di Bagasan naik na diturun itano ianggo tunggabe si sombaun manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonan goarn debata ianggo soture dalanna aihona uhum nado sogot akan namar sineyang di goarna. Patik papaton ingat hamu ma pabadiao nari minggui dina namari maula amu nasa siolaanmu ala yanggo diari papitoni ari paradianani Jahoba de Batam doi dang jadi ho mangula dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom bawa manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe namai gebati hutam. Ai dina namari do di topa de bata langit do tano dot laut dot nasesina dungi maradian do ibana diari papitoni ibani do umbayana di pasu-pasu Jahoba de Batam de bata Jahoba ari paradiananai jala di parbadiai. Patik palimaon ikon pasangaponmu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na ni leon ni Jahoba de Batam diho. Patik panopon unang ho mamuno. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unak komanako. Patik pasyahon unang ho olo mangatidakon hata nasatutu maralahon dengan jalma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripi ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringo tu patik na sapului odo. Audo Jahoba de Batam nimna debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patoluhon ro di sudut paupaton. Pinopar ni akan nasogoro hadiau. Alayasi dorohaku di akan namar ribu-ribu. Akan namar holong ni rohadiau. Naso mangalao si patiki. Atong rak mangidogogo mahita sian tuhata di Batang. Ali Tuhan di Batang. Say pargogoy mahami. Mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Mari dehita. See
po hami ale de bata. Asa polin rohanami mamaritahon berita nauli. Asa ture rohanami manupahi ulauni. Jala asa tiur rohani akapangula laho manguluhon huriyai. Alani idi leho kodo patikmu. Hapeyahani nasa hinagiot ni rohanami tu nasa ulaw na denggan. Narukado rohanami sadarion. Laho mangangguk dosa nami. Alani ihu pangidohami. Saisay sama dosa nami dinaso huharikot kami be hapolinon ni barita nauli mabahen gabi hulip huidahami haujahan naung ojaki ima Tuhan Yesus Kristus ulu ni huria alani ihu pangidohami. Sesama dosa nami dinaso huharikot kami be manguloi patikmu na mangarahon mata ni rohanami laho marnida hajongjongan ni huriyai. Nagabi holip huidahami haujahan naung ojaki. Ima Tuhan Yesus Kristus ala ni ihu pangidohami. Tabegema baga-baga taringo tuhasesan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa marhite sian nakadosam. Jala nunga dilojai hoa marhite-hite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalese yaka pangalaw sim ala ni hadirioku. Jala dangbe hupau ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma didebata na digitjang. Maredehita. Sana persiga Tuhan
Epistel di minggu tasadarion imanatar surat di tolu Musa 10 sia ayat sia 1 ayat 10 walu tajahama margeti soring. Molo digotil hamu parbue ni tanomuna dan jadi sudah gotilomu duru ni haumamu jaladang jadi job utomuna namar pisik-pisik di panabiamuna. Dan jadi hamu manako, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu masih pautotoan. Dan jadi rupaomu dongamu manang dobo omu ugasanna, jaladang jadi pogo omu upani halak pangula, pola sahat rodi manugut. Dan jadi papeolomu uhum di paruhuman, dan jadi hamu marnida nida bohi, palea halak napogos, pasangap halak nasangap, ikon marhite sian hati goran uhumomu dongamu. Dan jadi hosomomu dongamu di bagasan roham. Alai ikon marsi paingot to tu dongamu asa unang manea dosa ho alai bana. Ido yang go sahatna mertua doakan atu mangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Mari dihita. Hehedo akaruas ni huriaon 26 tahun nasalpu, asa jongjong nian sada huria dison, marpungu humaliang barita nauli dohot sakramen, atong rap dohot nasida naung majoluani hita, nang dohot sadok na porsea diganup tiki dohot diganup inganan, tahatidak ko mahata ha porseaw ni rap mahita maddo. Au porsea didi bata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natumo palangit dohot tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ide bata Jahoba nasasadei, imana tinubuhon ni si Maria,
nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinor silang na tua tubanotoru dun bitanum na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgola hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosa ni disimay bana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu doho na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akka na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na maddo mulak mangulu do sogot daging halak na mate. Hamuliaon ni Jahoba di parjongjong ni HKBP Soposurung Resort Soposuju. Sejarah singkat HKBP Soposurung. Ale Jahoba, huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Huria Kristen Batak Protestan, HKBP, Huria na pinajongjong ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Sian hajongjongan na di tahun 1860 nunga marserak huriai di akalua na di tanoon, mulai sian sipirok, silindung, sahak tutoba nang luat na asing. Di sude hajongjongan ni Huria say dipilit debatado ise dalan na laho pahebakon sakapna padirihon Huriana. Ditatap debatado sa dalua na bidang nagabe pusat persikolahan ni akka danak di Balige. Marwado tutu akka yanakon sian ragam ni luat lao marsikola disi. Nagabe mangojar hajong-jongan ni akka parmianan manangkos. Ia luat i margoar soposurung. Di pahehe debatado na posona laho makalaputi asa adong punguan ni akana porsea di luat soposurungi. Marpungu manasida di bagasan berita nauli tahun 1910 saut matutu sakap ni debata marpungu ma akana porseai. Niarahon ni iduk ni Huria di distrik asa Huria HKBP Balige dohot HKBP Hinalang makubasi pungani di bagasan berita nauli. Las dorohani akan naporsai ganup marpungunang pe di mulana inganan perpungan ni nasida ima di sada ruangan kelas. Alai alalam tutorop na naro gabi di pangidoma sada di pangidoma asa di loas nasida marpungu di aula ni SMA Negeri 2 Balige. Lam tutorop na ruas ni Huria na marpungu di bagasan berita nauli diarahot debatado Huriai laho mangalului manang mardida sada inganan asa disimanian di pajongjong inganan parpunguan ni Huriai. Saut matutu sakapi dapat masada partapahan na jonok tu akka parsikolani ima inganan hajongjongan ni gereja on nuain. Di bagasan sada ni roha dohot las ni roha marsi beta-beta donasida laho paturehon bagas joro ni debata bagas parsoran nabadia inganan parpunguan ni akan naporsea nama kaliangi di habagasan berita nauli dohot sakramen. Totu godang do akaragam ni hasusaan alai didongani jala di pargugi debatado Huriai sahak tunuaing di naung 26 tahun jongjong Huriai na margoar dirina HKBP Soposurung. Ale Jahoba huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu dohot hasonggopan ni hamuliaonmu jongjong mahita sudina.
Nunga di ida nasida, hababongotmu ale de bata. Mardalan di jolo aka parede, di pudi ni aka parsarune. Pinuji made bata di bagasan aka luhutan. Ala joromna di Jerusalem taruhono ni aka raja do sogot silehon-lehon tuho. Sailehon hamuma hahormaton tu de bata. Sokal do debata rosian inganan nada badiai debatani Israel do ibana. Pasatame tiki tupunguan inagabungan diuduti tupunguan paduan suara Mazmur.
Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita. Dohot selamat datang ma di Parminggota Sadarion. Lumobi di Amang Bupati. Bapak Ependi Napitupulu. Dohot sude rombongan. Dohot sude undangan nasobui targuarihami sada marsada. Moliate ma tapasa tu debata pardenggan basai na mga ramot hita saha tu tikion. Nuaing tabegema titing na maragam di huriatta. Na parjolo goar minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis dohot topik mga ramoti diri di bagasan holong ni Roha. Memelihara diri dalam kasih Allah. Na menguluhon parmingguta sadarion ima amang pendeta Marganda Lubis STH Eskom. Na paduahon torop na marminggu dohot pertanyaan buima amang inang tabereng di tertib acarata. Na patuluhon pertanyaan week di hari Kamis 10 November 2025. Di week sada dohot week 2 ima keluarga ama Iren Sitorus inangi Boru Sibarani. Alamat Komplek Gereja Advent Jalan Tarutung. Week tolu dohot week 4 keluarga ama Ramos Tinambunan inangi Boru Simangunsong alamat Perumahan Sibagot Asri. Naupapaton Pesta Huria sadarion Minggu sia November 2025 di Patupado Pesta Parningotan 26 tahun hajongjongan ni HKBP Sopo Surung, Resort Sopo Surung, dohot pesta gotilon, dalan Makau Malatehon, pasu-pasu ni debata tuhita, dohot akka ulau tabe, di bagasan las ni rohama tapasahat akka hamuliateoni, nasian debata, marhite pelean gotilan, silua, sahatu namangalelang, dohot manjalo ulos hita annon. Ra marsipanganad do hita di pestaon, jala gomos hami mangido, asa unang pitor mula hita sidung marsipanganon. Alay tapayut-ihut maaka rangkaian ni acara sadarion. Say di ramoti debata huriaon, suang soni akka ulaw tabe, marsangap ma debata. Palimahon naik sidi, manang makatidakon haporseaon. Pada hari Minggu yang akan datang 16 November 2025 dilaksanakan naik sidi bagi para guru malua yang sudah mengikuti pembelajaran mulai Januari akhir hingga November. Oleh karena itu bagi semua para guru malua yang akan naik sidi di HKBP Sopo Surung wajib hadir. Pada Jumat 14 November 2025 dalam ibadah persiapan perjamuan kudus bertempat di gereja masuk pukul 19 WIB. B. Sabtu 15 November 2025 pukul 14 WIB di gereja untuk gladi resik. C. Naik sidi dilayankan pada ibadah minggu pukul 10 WIB. Bagi semua yang naik sidi wajib di gereja pukul 9.15 WIB. Paunomhon minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di Aka Namoding. Di hari Minggu 20 November 2025 nanaing ro ima minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di Aka Namoding. Parminggonon ni hobasan ni pendeta Dr. Tumpal Samuel Silitonga dohot 35 mahasiswa STT HKBP. Alani di jodoh hita sude asarolaho mandohoti. Sabtu 22 November 2025 pukul 15 sampai pukul 17. Diskusi tentang memaknai dan melakoni liturgi di minggu akhir tahun gerejawi. Pukul 18 sampai dengan selesai kebaktian kebangunan iman. Pada saat kebaktian ini, semua yang hadir dipersilahkan membawa lilin
dan juga foto anggota keluarga yang meninggal. Laos onma pertanyaan parpudi dihita di tahunon, laho manutup pertanyaan wik di jabu-jabu. Bagian B, Minggu 23 November 2005, ibadah tetap 2 kali, yaitu pukul 8 dan pukul 10. Songonima buah-buah na boy hupasat tami, asa tungboy hita mangarede diri, dohoti kita molo nang dohoti ulauni. Papituhon, sumbangan na masuk tu pembangunan di minggu on. Godangna 6.926.000. Mulai tema di debata di sude akan naung pasahaton holong ni rohana bahan uduk ni pembangunan gereja on. Pawaluhon ruas namar sahid. Di pangido matu sude hita asa tatanyakon sude ruas ni hurian na tongon di bagasan parsahiton. Asa tumiuma na sidahipas jalaboy rak marsaur dohot hita museng. Ima keluarga amang Alex Sinaga sian wiksada. Pasiahon ucapan selamat. Selamat ulang tahun dia kana marulang tahun baik pribadi manang pardongan sarepeon di bagasan saminggon. Dilehon Tuhan ima hai pason gajang ni umur dohot ragam ni akka pasu-pasuna. Hata ni debata dia kana marulang tahun tersurat di Efesus 2 ayat 10. Ai jadi-jadian na dohita aka tinoppa di bagasan Kristus Yesus, asa marulaon na denggan hita, ayak kaido di bature de batahian, asa tapangarangehon mai, daftar akan na marulang tahun, boyma taida di bagian informasi. Titing parhepengon amang inang, boyma totong tabereng di tertib acarata. Mulai tema di pasat huriata tua manami inanami na pasahaton pelean hamulateon sayang gitma ditabay di bata pasu-pasuna dihita dinahurang lobi panuratan goar doh jumlah parhepengon boy nama tapatakas lau padinggaton tuminggu nanengro mulai tema dihita mulai tema dituhata Pasatami tiki tupungan ama.
pasahaton piliata hita amang inang taparohahom ma sahali mardalam ma pilihan sada A, sada B, dohot 2A. Asa dung sidung jamita anon hibulma pasahaton pilihan gotilon. Baik amplop dohot akka silua. Sada A, sada B, dohot 2A. Marede mahita. Holang Song Leader. Apalah penabur yang
Holland Song Leader. Holland Musik. Sudehita Marede. Arohon harajoni sahoridoi dipaheni Yesus menjadi surgani alai yang boleh Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti akati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriana hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Tajakon ma barita nauli di parsaurata di minggu nabadia sadarion. Ima na tersurat di Judas bidu sada. Mamukas yan ayat 10 rodi ayat 20. Hujahama di tonga-tongata tapay hutihut ma di bagasan rohat tabi songonon ma di dok hatana.
Alay hamu akka haholongan ingot tamuma hata akka naung nilubahon niya ka apostel ni Tuhata Jesus Kristus. Ay didok nasida do tuhamu. Dia ka ari parpudi Roma akka si pangitsahi. Akka na mangulahon ha hisapon hajahaton ni rohana si dabi. Ima akka pamula-mula manguludon yan alay dang martodi. Alay hamu akka haholongan pauli-uli hamuma dirimuna di atas haporsyaw muna na badia si tutu. Jala martangiang di bagasan toddi parbadia. Ramuti hamuma dirimuna di bagasan holong ni rohani debata. Maima-ima mahamu di asini rohani Tuhata Jesus Kristus. Asa sahat tamu tu hanguluan saliling-liling na. Ajari hamuma akan naganggu rohai. Palua hamuma nasida. Rapas hamuma nasida sian api. Marasini rohama hamu dinadeba. Huhut mabiar. Hagigihok kamuma nang abitna. Naung niramunan ni sibukna. Ido yanggo sahatna. Shalom. Horas madihita. Ulang tahun 26 huriata HKBP sopo surung. Datung marlas ni roha hita di si jala tarida duido bason. Jala naung dipadomu tusada ulaun tradisita HKBP pesta gutilon. Bagian ningolu hakristenon haporseaut tado taringot tu ulaunon. Marningot masa lalu dia kasejarah ni huria. Naikon si memehonoton tuaka sudut tu sudut. Asa hubas, asa hot jala di bagasan hagugoon holong manguduti ulaun ni Tuhani tuaka ari na mangihut. Oti godang naung tabigi taboto sejarah ni huriaun di hajongjongan na. Mamukas yan sada kalas gabi tu aula ni sekolah SMA 2 jala sahak matuingananon di bagasan hasadaun perjuangan rodiak ka ragam ni tantangan hajongjongan ni huriaun sahatu sadarion tipak di pasu-pasu Tuhani lalu mauliate madiak ka naung pinakken ni debata hamuna kamanginang ruas ni huria akan parjolo borhat siat tanoon jala akan namanguduiti dope perjuanganon sahatu tiki namangihut lumobima di partikianon dina tapatupa ulaunon hadumuan ni imaun marudut tuak katiki namangihut asa hubas jala toktong di bagasan hasadaun ruas ni huria laho padimudimuton pahirbakon huriaun niuluhon niak kapaditata akka situata akka naulo dipakai debata laho mangalehon rohana mar huria huhut pahebakon haporsyauna akadamang dainang hobartu jamita sadarion na ni ripun ni sada tema nama dok mangaramuti diri di bagasan holong ni roha memelihara hati dalam kasih. Akadamang dainang sadar manak susadar hita nunga mangulu hita nuaing di situasi yang sulit. Hamaolon na gudang taadopi. Hamaoloni dang alani nahurangan si panganok kita. Alay naung hahurangan di holong do hita. Istilah nuaingon nungalam ngali holong ni rohai. Portibion nunga mangulu di bagasan hapistaran di berbagai ilmu pengetahuan, teknologi dan berbagai ilmu-ilmu yang mendukung hadirion hajongjongan ni Portibion termasuk hadirion di Jolmai untuk eksis di dalam berbagai status sosial di tongani masyarakat, di tongani kehidupan sehari-hari. Alai di hapistaran ni Jolmai, ya di hamoraun ni hapistarani,
alai jupak kita do nuaing matsay gudang bujol madabu tuha pogoson ni parrohaon miskin hati. Dunia ini pintar tetapi semakin miskin hati. Gudang dojol manoboto akan asitong nabonar. Alai gumurangad dojol mamamilit mangolu di bagasan akka hasalaan. Banyak orang mengetahui tentang kebenaran tetapi hidup dalam berbagai kesalahan. Matsay malodo jol mamakatai taringot tu holong ni roha. Alay daudo ibana sian na mangulahon holong. Ima na taida di era na tung majunaon. Alani surat Judas hatani debata sada biddu doon suraton alai dihakamud do bidang parnguluan ni jolma marsa sahalak berkeluarga di tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni akka perdalanan ni portibion di berbagai kalangan macai apit do jami taon lumobi tu hita di Tikyon. Di surat Apostel Judas doon akamanginang nang lauro hatta tusian ni Jesus na marguar Judas Iskariot na manuraton daong alay sahalak Judas sisean ni Jesus doon ima nasay payhutihut kaulaon ni Jesus sa liling di Portibion. Asa di suratibanaon laho mangadupi akka ajaran-ajaran na melemahkan haporsiaw ni halak Kristen ujui. Saya dong muncul kelompok-kelompok na maburay, mangejek, taringot tu habonaran, dohot, mengajarhon ngolu yang semaunya, artinya marlomo-lomo. Alanido surat Judas dituliskan dengan hati yang berapi-api, asa marsihoho di bagasat Tuhani, anggiat ruas ni huria, unang mabiar mengadupi akan namasai, ay gudang jolmai naso makarikoton be taringot tungolu partod dioni. Taringot tungolu parhuriauni, taringot tungolu tu eskatologi ahadonaneng masa dung salpu ngoluta siap portibion. Tu dia ho dung mate ho. Akadamang daidang songonima jami taon mamakulingi hita di era naung hupadok nakib di julu. Ima naung gudang jolma ubotosa taringot tu hasit tongan alay lebih memilih tu akka na dau sian hasit tongani. Gumodang do jolma nuengon akana pistar alay mangulu di bagasan akka hawotoon. Akadamang dainang nay ngadong berengotta siat tupuhon hobartu jami taon parjulo didok Apostel Paulus tuhita asa memelihara diri di bagasan holong ni roha ni Tuhani, mangaramuti diri di bagasan holong ni roha. Ngulu si songonon parjolo ima na tersambung terhubung ibana tu debata marhite-hite na binohalan ni berita nauli gano pari say di sagihod do tuhita kadamang dainang hata ni debata nang mamakulingi hita asa tugu di bagasan haporseaun. Molo tahubuk konon tu hadirion ni hajongjongan ni huria. HKBP lahir 7 Oktober 1861. Taunon nunga marumur HKBP
184 tahun. Tahun naro, ipasada ulang tahun ni HKBP di Istora Senayan, Jakarta. Nunga mulai di Papua ke panitia seluruh Indonesia. Asa HKBP marumur 145 tahun naro. Itu bagiannya ke sejarah ni HKBP mai. Secara khusus diluat toba di Baligion. Asa akadamang dainang na diari minggu nasalpu marulang tahun do distrita 71 tahun. 1885 sudah ada kekristenan di Toba ini. Jala mangirbang mai sudah luat na adong di Tobaon. Secara khusus di Toba hasudutanon. Jala sade siya nakahuriay ima hinobasan niya kayo baligi HKBP hinalang silalahi ima huria sopo surungon dinaung tapadok nakinin di sejarai. Akadamang dainang dang terlepason siyan barita nauli naung suan di tonga-tongan niya karuas ni huria binaritahon niya kaparjamita na margati sorin ro tuluat baligyon secara khusus di HKBP sopo surungon. Ala adong pepatah madokon manang padohan kecil teranja-anjak besar terbawa-bawa. Bro tahasomalhon aka sudut nauposo dari sejak kecil HKBP telah memikirkan pendidikan arimut tu aka yanakon. Idubahin mulo taingot ingana pergodungan sejarahna adalah inganang nyaka perbiguad doina julu. Ala roa kami senaris tusima dibain. Ala barita nauli selalu diterangi firman Tuhan. Aka perbarita nauli disodangi barita nauli. Ujungna di dia pe hatani dibata di bari tahun gabe tano nanapumay inganan ni parpunguan ni akana posea. Ala di pergodungan godung bedebu jol madisi. Itu anggo sian asal katana. Alai pergodungan ni gabe inganan parpunguan pasahatod barita nauli. Dingolu partodion nang dingolu na hobar turuhut ni parnguluan ni Jolma di bidang pendidikan, majaha, matematika, rodiaka, etika, kehidupan sosial, bahkan ilmu pertanian dan kesehatan. Akadamang dainang nunga dihak kamu sudi akaulaun ni narikok di tonga-tonga ni masyarakat. Alanido akadamang dainang mulutung pero di sonak ka uluata marhite uluan ni Kabupaten Toba ang bupati na bersinergi do huria do pamareta laho patuduhon asa generasi buta kasuan hatani di bata jala boy may gabi sinjata boy may gabi dalan asa toktong hot di bagasan akangulu namar hasonangan idu bahen mulutung jongjong huriau 26 tahun dak terlepasi sian akka parbarita nauli nang manuaton akan nilai-nilai kehidupan kekristenan termasuk nilai-nilai hubungan hitungan ni masyarakat dari berbagai kalangan profesi. Alnya kadamang dainang parjolo didok peliharalah diri dalam kasih. Nakin udok itu dijulu. Budang do jol manoboto holong ni roha alayotik do naulu mangulahon holongi. Tuhan ido holongi. God is love. Love is God. Alanido mangulu hitan waing naing mangulu di bagasan holong ni Tuhani. Imana suad di tonga-tonga ni persaripeon. Imana suad di tonga-tonga ni akka perdalanan ni rumah tangga. Mengajar hontua kasuduk na poso dari generasi ke generasi. Jalodo hata diyon dihita halak Kristen. Ima mangulu di bagasan holong ni Tuhani. O manatatabor-tabor. Unang adong jais ni roha. Sekalipun dunia ini nunga mangolu nuaing gudang torok jolma mangolu di bagasan jais ni roha. Naso peduli tuaka lingkungan, naso peduli tuaka sekitar, bahkan tidak peduli dengan imannya, dengan mulut partodiona. Nakin musip petua bupati tak kalau boleh amang tang depan, tapi maju perlubaannya ke ama sa distrikon. Bila perlu di dua distrikon. Distrik Opat Toba, distrik Sapulsada Toba Sudutan. Ada momen yang harus kita buat. Ala nuaing mo nakaama nang di guarya kamalim. Di tonga-tonga ni rumah tanggana. Tumat say daw diba siyan ulauna. Nalalak be di parlapani. Dan dari koto be pendidikan toka pertudion nya kageleng. Mau kemana kita? Di era 10-20 tahun mendatang. Alanido molo di patupa dia kagalup huria ka pesta gotilon. Bahkan anak-anak sekolah minggu dilibatkan.
Ini adalah salah satu bentuk pengajaran, edukasi tunasida, bahwa gereja kita demikianlah tradisinya. Asai suat dinasida, kecil teranja-anja, besar terbawa-bawa. Artinya dihasomalhon akan ngulu parhudiau nasong ngatanon turuhan nasida. Hidup batu dia penasida hadua mangarato. Nilai-nilai parhudiau ni nunga suat dinasida. Dang morok besen nasida. Namargoar HKBP. Namargoar tradisi ni hudia. Akaedi natai dehonak kinani nunga marpuluh tahun ni. Sekalipun di era sekarang banyak nyanyian-nyanyian rohani yang mungkin bisa menggantikan nyanyian-nyanyian rohani na selengon tai dehon. Ya belum rohata tu lempok rohani. Gabelu pahita dia kata tradisi tai. Alan idun nuai ngamanginang tantangan dihitan nuai tu zamanon. Lumob itu sudut na poso. Nah dikuari istilahna generasi stroberi. Yang mudah meracuk, yang tidak mau tahu lingkungan. Alai dipaingot surat juga somahita. Nape songoni nama saya perjulu tetaplah pelihara diri dalam kasih Tuhan. Artinya majamoton ngulut tabi rohat tabi dihatani di bata unang mago. Menurut ngadong peotik subuni api ya terus may dijaga lam galak may bana lam torang masinodang. Nape tabu to lam tu mabo nado portion alayang gohatan di bata lam tu hot nadui diaka na makabian napaduahon teruslah berdoa mulio makin rapas hamuma nasida sian api artina adong roha naulu unang masih pasukuan mulu magulang atong mulu madam doangani unang koradok kata lo isi mati alay buha mahita makilalahon natugu ma tabuang ma ido tugas ta ido ngoluta unang marsipasubuan asa di bagasan nima huria na mangulu huria na mangerbang adalah huria yang mau merangkul huria yang mau menerima huria yang mau makokop asa dang ulau namuraun alay perlu kesadaran hati mabuak kita tumulu namaklas ni roha akadamang dainang nang dijamot pedutu hita marhite jami taon buhado hita mangaramuti dirita di bagasan holong ni rohai ima parjulu tatadda hadiriyot song hak Kristen hobar tu tahun transformasi HKBP dan sarobak kamu do portion. Alai muba marohamuna. Hobar tu hatani di bata. Membaharui diri, pikiran mindset kita. Una sarupa do portion. Alai di portion do kita asa maroha songon rohani Kristus. Marparangi songon parangi ni Kristus. Idubahin dia do nau muba hita hobar tu tahun transformasi i. Diajak do kita termasuk di ibadah, di budaya, bahkan di ganup aka hadiriota. Asa marhamu baon hobar tu hata ni debata. Tu nalam umurina tu nau dumingganna. Asa gabe lam tarida huria ni Tuhani mangerbang di portibion hobar songon na nidokna. Akadamang dainang saran atau hata ni debata tu hita. Tabang dirita di atas dasar ni haposyaw na sitongi ima Tuhan Yesus Kristus. Asa tanpa membentengi diri dohot haposyaw na sitong maka gudang do akajolma dang boy membedakan idia ajaran ni Kristus idia dang ajaran ni Kristus. Adong istilah iman yang sinkritis ipadong sudi dangadong berengon idia hatadian ni hak Kristen. Alani diajak do hita toktong memelihara membentengi diri di bagasa kaporsiaw na sitongi. Na mangihut tetaplah berdoa di bagasan todi tanpa Roh Kudus orang-orang percaya akan menjadi lumpuh dan tidak berdaya.
Unang matod dini portidion na mangguhi rohani jolma, na mangguhi rohatta, alito dini Tuhanima. Kami kita menilah mana yang harus kita kerjakan seturut dengan kehendak Tuhan. Asa di bagasani takas mahita memelihara diri dalam kasih Allah, termasuk di nguru parpuriaun. Tradisi demi tradisi ni huria nasi tongi di bagasan akka hasadaun ni roha bertumbuh ma huriaun tujuan narion lam martabataba bilangan na martabataba akalas ni roha biasa daun di holong ni roha martua mahita aranunga di luas kita masuk umuru habadiaun ni Tuhani marhite huriana na jongjong di HKBP Soposurungon. Selama ulang tahun madu huriata, selama marpesta gotilon di bagasan nias ni roha bulus ni roha buat sadaun mahita manglahoca marsanga matuhatta. Amin makannya mahita. Ali Tuhan puji kami moho di arion minggu nabadia naung ku parsauli ho kami. Di sorbo kami senaka sudut nau poso sahatu akan tua-tua rapaminang dohot aka pamarita nami mamuji pasangak guarmu makalason ari haluaun na pinasaha mitu kami. Jalo mana sakai betamiang nami rodi aka pamujion nami asa malas ni roha kami marulup-ulup tol di nami mamuji pasangak guarmu. Pasangak mahu diulaunon sudiak kapilian si dua rodiak katortor nami saluh nai tadani holong ni roha nami naung diramuti ho kami Tuhan manipat ari-ari ni ngulu nami satu ka tiki na mangihu pena. Kali Tuhan pasu-pasu mahatam na mamakulingi kami asa sai hotami di bagas kaposiaw na sitongi ima Tuhan Yesus Tuhan nami si palua naung mabuak kami siap kahulumun tu hatiron siap kamatayan Tuhan nguluan song lima kami jongjong dihadirion nami bi mangulu di bagas tolong ni roham marsauliho nak kapasu-pasu naung sahat tu hami dohona nang si pasahatom mo depe tungulu nami ganup marsada-sada pasu-pasu mahatami Tuhan manangi dia pe hami maringanan
jamok mahami dingolu hadirion nami asa mangulu hami di bagasak kolong ni roham. Gabe pasu-pasu hami tuh maliak kami di tongan ni keluarga, di tongan ni masyarakat, di tonga-tongan ni huriape. Pasu-pasu maka yanakon nami sudut na poso mangaraduti akka hulaumu. Niuluhon ni padita nami rodiak kaparhaladu laho mangaraduti ulau kuria. Asa jongjong huriamon mangerbang di tongan ni luat jala di tonga-tongan ni masyarakat laho marsauliho nakadinggan ni basam. Pasu-pasu mahami na pungudison rodi pamaretta nami rak dohot tami amang bupati nami. Pasu-pasu na sida manguluhon kabupaten Tubaun. Asa marsahala na sida bahinommu gabi jupang masyarakat na sejahtera na mangulu di bagasan hadamion, mangulu di bagasan holong ni roham. Pasu-pasu na sida rodiak kajajaran na sida asa marture pemerintahan na sida hobarto kacita-cita tisi dohok misi na sida gabi toba na mantap, toba na marsinodang, toba na toktong mangulu di bagasak kolong. Mauliati madiho Tuhan asiroham saya pasu-pasu masudiak kaluat, pasu-pasu makananiulan ni tangan ni ruas ni huriam jala toktong marlas ni roha. Lumubi hupar atau potamido akka hagalion ni sudi akka horong ama na lam daw siya nakkaulaon na songom malim di tonga-tonga ni keluarga. Say homa Tuhan na mamakulingi na sida. Say ture mangulu na sida di adopanmu. Lumubi martanggung jawab di tonga-tonga niya karumah tangga nabi. Asiroham Tuhan. Saha di ho mangulu nami. Saha di ho manang bangso nami. Saha di ho manang ngulu ni huriam. Lumubi huriam hakabipi asa jupang gabi pasu-pasu di sadok portibion. Mauliati madiho Tuhan sesa mahami sedusa nami dan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinanaing pataruota ma pelean gotilota ima amplop dohot akasilua mangarade masude situa di joloon. Hata ni debata di 5 Musa 26 ayat sada 1 ayat 4 maddog ia dung masuk kotu tano silehonon ni Jahoba debatam tuho bahen partaliammu dung disolu kota noi laos maringan disi ikon buatomu masian patumonaan ni sadok parbue ni tanoi nadapoto sian tanomi nang nilehon ni Jahoba debatam tuho jala pamasuhommu do itu bagasan apang jala buanomu do itu inganan sipiliton ni Jahoba de Batam bahen inganan de guarna dungi ikon topotomu mamalim dia ka ari ujui jala dohonomu tu ibana napa botohon maau sadarion dia dopan ni Jahoba de Batam nau masuk kau tutano nau niwarihon ni Jahoba hian tu aka opunami lehonon na tuhami dungi ikon buaton ni malimima hirangi sian tangammu jala peak konon na doi dia dopan ni langgatan ni Jahoba de Batam atong tapasahat ma akaparbue na tagotil sian ragam ni tano pangula atta na nilehon ni debata tuhita mared de mahita. Sadia
Datangnya koma piliatan atau pungon padu panidebata martangiang mahita. Di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, duhot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na ni lehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di lehon Pasang hati
hami na di banua gicang. Say pinarbadia maguar. Say Roma harajaon. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sa darion hanguduan siapa. Si sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midam. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala pasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu Madhita. Songon sambil masih jalan kita ngasung pulbea acara kebaktiata. Boy majo songon na istirahat satokin alay unak kola lau behita keluar. Langsung mahita di tempat masing-masing akka manginang. Songoni nang dihamunak karimaja na poso bulung. Unak kolet tumartite mula akka rabaja na poso bulung rapita. Arana gajang anggopek kaulota diulaon ulang tahun ni huriata. Langsung ini dihamuak kaya nakon nami sekolah minggu supaya tetap di tempat dulu dan mohon nantinya supaya acara ini bisa dengan baik, jangan ada dulu yang ribut, yang jalan-jalan ke muka belakangnya. Kami mintakan kepada guru sekolah minggu supaya diawasi anak-anak kita. Baik, dihita selalu unaka Bapak Ibu, akadamang dainang, laus tatorus semua acara ta di bagasa tikion. Marhiteima sesuai doh nadong di acara tay, di acara kebaktian tay nga disibi arong rundown ni kegiatan dusirong acara kebaktian. Langsung ini manang dihamunak kaudangan nami Pak Bupati dan rombongan nadong na di jolotay na di atas mejay nga boy be taparsoli baka manginang. Rombongan ni Pak Bupati dengan undangan-undangan termasuk inang pareses do amang pareses nga boy be hidangan na pinatuban ni Huriata Panitia. Boy ma ta pangan. So ngani majo so buah nami alani dos marwata. Ta terus semua acara tatapak kitikion. Pinasaha ma langsung tu ketua panitia mabain laporan. Dihamuna akayan akon nami unang metor mula kita dipersiap pod do makanan dusude na hita saluk na nahar di gare jauh nak pala mabirita
mangan di gereja rohita no sunari. Di pesta rohita, di pesta ulang tahun ni huriata napa 26 tahun. Alani posoramuna ka yanakon nami narak marsipangano dohita duksai anon anggor dan dauni japiga mahita marsipanganon. Dak pola jabser dak sanga hita marsipanganon langsung go. Asaboyan non. Tapi ketika baik lasongoni ma nang dihita saluna di sini non kita tahun terlalu ma dia ke na masing-masing sesuai dengan akka rundown ni acara tay dapat power taro non akka tortor per week do akka rangkam ni akka kegiatan terbe marhite non namar pos nero haro sian panitia mangidohon di hamu akka manginang asai somma hita torus sampai sirung alana 26 tahun oddo haulion ni anggo huriai isot do balgani hatari dan nakaholong nan leon ni debata dihita ruas ni huria na adong di HKBP Soposurungon las marhita ima dihita kamanginang nauli akana dengan nang pinasaha ni debata tu hita na boy di mahenota laho manopaki haringgaron ni bagas joro ni tuhatai las ima dihita salut na nonade asabun mo di proses selanjutnya akka kegiatan tero acara tahun laos iron not dihamuna kamang do taminang di acara ulang tahun anon arong dono juon nami akka songon keterwakilan sian wek kolal sahala ma keterwakilan wek alai dengan catatan unang isi penda terpilih non las marohat tesi songon nami wakili akka wek masing-masing las songoni arong kupenon dia ka pembagian kue sudah dapat dohitan non kue na adong di gereja. Tapi siap perdo makanan untuk kue ulang tahun untuk seluruh jemaat yang hadir di gereja saat ini. Jalarong kono petugas latusi laho mabagi honi lasoni ma roko kami dia ka panitia yang membagikan hal ini supaya tetap bersiap-siap di mana posisi dan tempat yang sudah ditetapkan oleh dia sesuai dengan pertemuan kita yang terakhir. Jadi songoni ma bagi rohamete dihita salutna jalan moliate ro pasaton nami di hamuna terlemobi akka rombongan ni Pak Bupati undangan na baru roben nang songon di bangsa tikyon moliate ma dihita moliate manang dituhatta. Selamat datang ma di hamuna rombongan ni Pak Bupati. Soal pengumuman khususnya nahudul lakaningan di lantai atas di balkon. Kalau ada ketinggalan kunci tolong diminta dari kami. Ada ketinggalan kunci roda 2 tolong sampaikan kepada teman-teman yang ada dulu tadi di balkon.
Terima kasih. Baik, terima kasih kepada Bapak Ibu yang sudah bersama-sama dengan kita saat ini. Terkhususnya terima kasih kepada Pak Bupati beserta dengan rombongan dari pemerintah Kabupaten Toba. Demikian juga dengan Amang Pareses Dohot Inang yang sudah bersama-sama kita hadir di tempat ini. Kita akan teruskan acara karena acara kebaktian sudah selesai. Dengan ini sesuai dengan rundown acara kami serahkan kepada ketua panitia untuk memberikan laporan dan kata sambutan. Terima kasih. Shalom. Unang-urang namo doho kate ya. Horas marita saluguna. Selamat ulang tahun. Maulate. Nah, hormati kami Bapak Preses Distrik 10 Sada Toba Sudutan Doho Ala Inang. Mulati Amang, mulati Nang. Hormati kami Bapak Bupati Toba, Bapak Effendi Sintong Panangian Napitupulu Sarjana Ekonomi. Hormati kami Bapak Pejabat Sekretaris Daerah Kabupaten Toba dan juga seluruh pimpinan perangkat daerah ataupun yang mewakili yang pada saat ini bisa bersama-sama kita dalam acara pesta. Yang kami hormati para undangan kami. Ada dari keluarga Bapak DL Sitorus ataupun yang mewakili. Dari Yayasan Sopo Surung Baligi ataupun yang mewakili. Dari bimbingan belajar SSC Baligi, dari Cafe Hollywood Baligi Sopo Surung, dari Jior Residence, dari Puskesmas Sopo Surung, dari UD Dainang Baligi, UD Sihar Baligi, UD Perlindungan Baligi, UD Lindur Plan Laguboti, BPJS Kesehatan Kabupaten Toba, BPJS Ketenagakerjaan Kabupaten Toba, para kepala-kepala sekolah ataupun yang mewakili SMA Negeri 1 Baligi, SMA Negeri 2 Baligi, SMK Negeri 1 Baligi, SMK Negeri 2 Baligi, SMP Negeri 1 Baligi, SMP Negeri 2 Baligi, SMP Negeri 4 Baligi, SMP Budi Dharma Baligi. Juga yang kami hormati undangan kami dari UD Nunut Sopo Surung Baligi. Tadi ada Pak Jonsi di sini. Sudah hamuak kamana nami, akau undangan nami, na tua-tua nami, na wakolong kami saluhutna, na subui tarwari kami sada-sada, terlumubi ma nang dihamu akayan akun nami. Yan akon namin na po sa bulong, remaja na po sa bulong, suang-suang nang akasikula minggu. Normati kami, dongan parhalado, tarlumobi inang uluan di Huria HKBP, Sopo Surung, inang pendeta Rini Hutajulu. Suang-suang nang disudia ka panitia. Panitia na subuhi hubilangi kami sada-sada, mau dati ma dihamuak kamang panitia. Parjolo sehali tarok mamauliate tutuhat ta pardinggan basa ala bodo hita marpungu di bagas joron itu tahun lau madohoti pesta gotilon dohot pesta ulang tahun yang ke-26 HKBP Sopo Surung. Maringo tutiki nauksalpo seiring dengan perjalanan waktu. Ia gereja Sopo Surungon diawali dengan pos permingguan nadong di SMA Negeri 2 Baligi. Jala mulai Mei tahun 1910 sia ima
na digagasan ni akan na tua-tua nami akan na wakulongi kami na subuhi kami terbilangi kami sada-sada isondo benwaeng amang sinaga amang silain amang opu solita opu goklas do nakka nasing na subuhi kubilangi kami sada-sada mang mauliate ma di gagasan Nabi Naimuna sehingga pada saat ini setelah 26 tahun gereja kita ini sudah berdiri megah di tengah-tengah lingkungan pendidikan. Jala perdalan di gereja tahun di tahun 2015 ngagabe resort bion majai maon sian HKBP Hinalang Silalaki. Jala secara spesial resort khusus don buasa resort khusus anak hulan sada do pagaran ni gereja tahun ima HKBP nadong di Sibodiala. Dihamu Bapak Bupati doho sudi amanami nanami na tua-tua nami sa luhutna. Tikyon maruas mahuriaton 270 kakak. Jadi mau lihat mari Tuhan. Di perdalanan di gereja tahun ini sudah mengalami beberapa kali perbaikan-perbaikan sehingga pada saat ini kita masih sedang melangsungkan pembangunan perbaikan di gereja tahun termasuk rencana di tahun 2020 muluboinian mamiakku batu jaha mata rencanahon duksikopan no pembangunan tahun alan itu kau maliteho kami do di haradutta saluhutna boy rapak kita saling bersinergi, berkolaborasi untuk membangun gereja kita ini. Bapak Bupati Nahami hormati, ini menjadi sebuah kehormatan yang sangat besar bagi kami atas kehadiran Bapak Bupati beserta rombongan di gereja kita ini untuk melaksanakan pesta, baik pesta Gotilon maupun pesta ulang tahun. Bahasa pada udok kami songoniamang alati bodo perhatian di Pemkab Tuba tu gereja tahun. Di tahun 2025 adong do amang dana hibah nasian Pemkab Tuba na usahat tu gereja tahun jalan unga dipakai kami lau pasikopon aka pembangunan di gereja tahun mulu kami takas di boto kami do amang gudangnya kaudangan gudangnya ka keinginan di masyarakat mengundang hamuna jalan mabain aka sipatu paun baik secara pribadi maupun secara APBD Kabupaten Tuba. Alai mulu kami sian sopo surungon namang honan haroro munaipe mengatung masailas rohanami ala bodo dilek kamu partikia muna sa lehutna boy di tonga-tonga ni jorok kita rapak mangulah pesta tadi bagas sadarion. Alai mulu tung boy niya namang bupati tetap dohai mangido asa tong perrohau kamu alokasi nasian apibidit tu son lapasi kopo gereja ton alai sesuai mado aka aturan naso gabe adong gabe beban pikiran ini dihita tetaplah sesuai dengan aturan akadana hibah nabui tapak itu pembangunan nih gereja tahun. Kami juga menyampaikan komitmen kami untuk mendukung pemerintah Kabupaten Tuba untuk mewujudkan visi dan misi pemerintah Kabupaten Tuba yaitu Tuba Mantap 2029 yang maju daerahnya, sejahtera rakyatnya dan berkelanjutan pembangunannya. Kemudian untuk acara Pesta Gotilon saat ini merupakan momen mengucapkan syukur kepada Tuhan yang telah memberkati pekerjaan kita semenjak awal tahun sampai saat ini sudah hampir menjelang akhir tahun 2025. Tentu saja banyak berkat Tuhan yang mungkin kita terima lebih besar dari yang kita duga. Untuk itu mari kita memberi sebagian dari yang kita terima itu untuk memuliakan Tuhan, karena semua harta yang kita miliki itu hanyalah titipan Tuhan. Kejadian 4 ayat 1 saya bacakan. Hebel juga mempersembahkan kurban persembahan dari anak sulung kambing dombanya, yakni lemak-lemaknya. Maka Tuhan mengindahkan Habil dan korban persembahan itu. Jadi dohot masih Abel mabuan sian buha baju ni biru-biruna, dohot sian tabo-tabona. Jadi lomoma rohani Jahoba mamereng si Abel
dohot nabi nelehon nai. Akhir kata kami ucapkan songon idok ni situ atu amadohonon nami napuran di persuburan tugabir ni sitapongan takas mahita sauduran jala sai masih haholongan songgok mapidong si bigo tuhau si turlan saluhut na manata pangido say tumibuma di pasahat Tuhan sahat-sahat ni sunu masahat tu botean sahat mahita riling mangulu sahat tu panggabian sahat tu parhorasan mulutu piadongan nonak kana kurang lebih dia kau laut tasian nama muka sahat tu nama nguditi ba nangit-nangit ti tamang inang masia cuacuan songoni masahat ni hatanami horas mari kita saluhut na tuhat tamatotong namar sangap di laut tadi bagas sadarion horas mauliate Maulate di amat ketua panitia doton asal masuk mahita tu acara na berikut ima pemotongan kue laus marhite ima di acara pemotongan kue on hudak kami ma na parjulu sahali amang pareses roh hadir tujulu songoni nang inang pedida amang pareses dohot inang songoni nang Pak Bupati baru kota kami mamusin dohot DPRD Kabupaten Toba ataupun yang mewakili baru kami undang Bapak Camat Bapak Kepala Desa Ketua Panitia, perwakilan dari UEK. Perwakilan dari UEK 1. Hotak kami matujolu Opukesia silain. Keterwakilan di sen UEK 2. Upasat kami, hudak kami Opu Evan Serait. Perwakilan UEK Tolu. Inang Oppu Lestari Bursiagian perwakilan we obat ima inang Oppu Koklas Bursilalahi terlangsung matujur jalan nau hotak kami mason song ruas na tumua di tonga-tonga ni huriat tahun ima inang Oppu Solita boru Tambunan Lasongoni hudak kami Bapak Pejabat Sekda asar pita itu jolo mang Pak Pejabat Sekda asata mulayo permusik nami siap domusikan oh baik asal tak masuk meta tu acara ulang tahun ni huriata napa 20 tahun dohoton di hamu ama para musik kami ngabo main mudah itu ramu sesuai dengan random di lagu untuk tusi rokor bagi tekun non lanjut teman musik Longsok meta saruna Happy birthday to
potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Na boy las dibagihon, na tuhakan na tumas, na seksi untuk membagi untuk kue ulang tahun supaya langsung bisa diberikan kepada seluruh jemaat yang hadir. Bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kue. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga. Tu nama bagi kue, ibagi masude kue. Tu nama bagi kue, tim nama bagi kue, ibagi masude kue. Tu aka tim nama bagi ho kue, ibagi masude kue. Sude hitai koris da amang inang da, unang jadong nama jalo dua. Sada-sada jo, bololo bian non baru biasa, tabagi muse. Jolo dapot sada-sada. Sekolah minggu itu dibagi jatuh sekolah minggu. Ya. Kue. Nama wakili kategorial sekolah minggu. Tujolo ma lau majalo bagianon. Boydo dibain ede marolopolop todiki. Oke. Song leader lau sede homa marolopolop todiki. Tuyana konami kategorial sekolah minggu Roma Tujolo. Las maroham. Tujolo ma kategorial remaja na poso bulung. Remaja na poso bulung. Remaja na poso bulung. Kategorial ina. Kategorial ina. Opu Margaret. Kategorial ama amang sirait. Amang
Baik, foto bersama Majo. Baru benon asa langsung mulak. Itu tempat duduk kembali. Majo, lay. Nona, baby dia Majo na. Om tabak kihon. Yung matabak kihon dito. Matabak kihon. Baik, kami persilakan untuk kembali ke tempat duduk masing-masing. Makan. Asa tuntas pembagian kueon, tu ina Selasa, ina ek Saudi, paduan suara Mazmur doho punguan ama Roma tujolo asa sahat. Om Majo, berarti. Tong ulus. Si ulusan lu sonari si ulusan ladang dia lang debek. Baik. Untuk panitia, Siloson, Silima-lima. Baik. Ay, naupi pa siya. Siap. Baik. Kita masuk kepada acara randau. Nalimay. Bupati berjuru, bupati. Baik. Tolongnya Bapak Amang Inang asa tatorus sunat cara tahu molotuk pegai-pegai ke kue boy ma di tempat masing-masing. Dohoton ala masuk maita tu acara penyerahan ulos na parjolu sahali hudak kami ma Bapak Bupati Bapak Effendi Nabi Tubulu untuk menerima ulos dari gereja atas ucapan terima kasih dari Gereja HKBP Soposurung. Untuk ini kami undang Bapak Bupati dan nanti yang menyerahkan langsung Amang Paresis didampingi dengan Inang Pandita Resop Johamima Tujolo Amang Pak Bupati. Iya. Jadi di Bapak Bupati na hormati kami, Bu ya Mang. Sungon tadda nilas ni rohanami do Pak Bupati di partikienon Bu kamu rapak marminggu do marpesta kita di HKBP Soposurungon. Alania Mang sungo patuduh balga ni rohanami
dohotang yang nami don sekaligus asang giat bu yamang madalat tugas na borati bu toktong gabi perhubas na dihalomokon rakyat tamu di Kabupaten Tubaon dalam mewujudkan visi Tuba Mantap 2029. Alani hatani ulosod dohonon naima asa si gajang umur mahamu songo gajang ni Rabu ni ulos dohot si torok gaparak kamu songo torop ni Rabu ni uloson asa saat ni sulu masa matubatean upasa taiman non uloson sahak mamu tu panggabian saat parhorasan toktong mari dongan itu pan songo ni emang hatani uloson dia mu permusik nami neng benon sampai hon naima ulos tu Pak Bupati bae mamang musik nah bartusi. Hudak kami ma tujolo keluarga Amarandi Gultom dohot ibu doho inang dian boru tabunan jadi aladang boru hadir ikon inang dian boru tabunan ada dalam masa proses pengobatan do pesonari ala hurak sehat nasida jala ipe nang ko penuaing asida Amang inang di bagasan las nirohata taulosi keluarga Amang Randi Gultom inang boru manurung dohot keluarga inang dian boru tabunan ala si panganota di bagasan sadarion 16 juta di pasahat nasida. Bertemu tangan maju kita sudah musik. baru udah kami maju dulu ina pembokas boru siadahi dohot keluarga oposisi jadi pemberainan keluarga oposisi jadi untuk sampai nama wakili las nama wakili manon patahaton tu keluarga hudak kami mak salinai opugok las songoni nama wakili keluarga opusri rezeki kultum las nasida ma napasahaton not tu keluarga de El Sidorus na pasatami mewakili inang boru manurung langsung ma ade Ya, Amang inang di bagasan las niroha tajalo do subangan sian opung gok las taida ma tugijang ima lampu hias argana 5.100.000 sinubakon ni opung gok las marteput tahun kita
do tajalo do subanga sian keluarga amang del sitorus boru manuru marhite halak inang godangna 5 juta las marohata. Musik. Kami undang mewakili daripada keterwakilan keluarga Opus Rezeki Gultum Amang Randi mewakili jala isorpi maon ate baru dung isorpi non las penggultum non masahaton tu tonga-tonga keluarga pina satu nang pandita nenang natu parandi atu si Opus Rezeki Ya amang inang halo aka pangurupion sian keluarga Opu Sri Rezeki Gultom Boru Aruan suang soni nang Mayor CPM Leo Gultom alani las marohata. Musik. Jadi mau lihat mga kainang mulu tumpe idope ronde pertama nama jalo ulos anon toktong dope pasahatota ulos muse tuak karuas. Jadi sudah do hita dapotan ulos anon nakama kainang da alai ima jo termin da perjulo. Talanjut ma acara ta ala buido honor dang dope malehita. Jadi tapatupa majolo acara mangalelang. Baru penon diperhitungkan hera 1/2 jam nai marsi panganon mahitak kama kainang dah sabar mita satu kenari seksi lelang pina satu amang pajeda. Baik sonot dapat bentuk kegiatan di acara ta di ulang tahun molo akahitan lang mendaftar lelang announce ya setiap di ruas huria perwek anon didik ke manor terma pasahaton aka ulos tusudena aka ruas naung mendaftar madapa ulos lelang jala di keparotor ini jolo ibalos majo baru masuk tu acara ulos jadi namang iut sunari masuk maita tu acara lelang molo lelangon sesuai dengan yang terdaftar. Mohon maaf kepada Bapak Bupati dengan rombongan songon bentuk kegiatan tasarunari ada beberapa kegiatan yang kita buat masalah kategori lelang kita beda-bedakan nanti akan langsung kita panggilkan sesuai dengan daftar yang sudah ada kepada kami. Jadi mohon maaf kepada Pak Bupati Amang Paresis dan rumbangan daripada Pak Bupati. Baik, doto dihita amang inang asa hugora hamim ma tujulu na majalo lelang ditikyon. Ya amang inang ala adong do pesanan lelang na siya nakaruas na di Lampung ala di marhiteon na mga radihon lelang asa di parade ma dengan harga 1 juta na perjolo hupasa tami matu poparan ni Opu Teodora huta julu boru huta pea ala rodo nasida siya lagu boti ipasa matu nasida poparan ni Opu Teodora huta pea huta julu boru huta pea 1 juta. Musik
Napa dua hon, lanjut. Napa dua hon, keluarga Amatio Sinaga Boru, Amatio Sinaga Sian Lampung, 1 juta di Pasaha tu keluarga Amang Siahan Boru Tinabunan. Keluarga Amang Siahan Boru Tinabunan ipasahat. Napa toluhon ipasahat, ipasahat. Siahan Boru Tinabunan. Keluarga Amanael Sinaga Boru Turnip, 1 juta di Pasaha tu keluarga Amang Situa Bo Napitupulu. Keluarga Amang Situa Napitupulu ipasahat. Musik. Amang Situa Napitupulu ipasahat. 1 juta. Napawaton sian keluarga Amang Situa Sinaga ipasaha matu inang Calopedita Boru Sinaga 1 juta. Calopedita Boru Sinaga. Nah terakhir sian keluarga ama Jonathan Sinaga Lampung 1 juta ipasaha matu Opu Theodora Puta Julu Boru Tapea. Mau lihat ya? Baik, kami undang langsung kami panggil ate. Nabarjolo sahali keluarga Amak Ngandika Naibaho Borlubis. Langsung maju jolo. Keluarga Opu Jonathan Sormen Boru Panjaitan. Keluarga JDP Lubis Boru 5 juta. Baru keluarga Situa Hasilain Boru Sianibar. Keluarga Amanael Sinaga Boru Turnip Lampung. Nggak selesai, oh selesai. Baru nama ngihut Lampung kan? Baru keluarga Nyon. Baru Mayor CPM Ronald L. Gultom. Keluarga Amaplora Situkir Boru Manihuru Lampung ipasaha tu perhalaru ni huriat tahagai beso bosuru Roma Sahanak Majalo ama kedua mewakili Nabarjolo sahali abe Nabarjolo sahali langsung matu keluarga Mayor CPM Ronald Gultom. Napaduahon keluarga Andika Naibaho. Baru keluarga Opu Jonathan. Baru keluarga JDP Lubis Nungasahat. Baru keluarga silain, situasi lain. Tapi baru natu panitia. Maulate ma di akadama untuk dainang nakpena mewakili Horas. Baik. Tasilang silingi macarat tadi. Baik. Itu Pak. Asal masuk kita tuh acara yang berikut, kata-kata sambutan.
dan arahan doto di hita ka manginang asa bersabar hita stokin na ite marsipangan do hita pas tepa waktu non itu pure. Baik, kita akan memasuki kata sambutan. Dengan ini kami mohonkan untuk kita seluruhnya agar bersabar sedikit sebentar ya. Dohton kami berikan waktu dan kesempatan kepada Bapak Bupati Kabupaten Toba untuk memberikan kata sambutan dan arahan pada acara pesta kita saat ini, yaitu Pesta Gotilon dan ulang tahun Gereja HKBP Soposurung yang ke-26. Dengan hormat kami undang Bapak Bupati untuk memberikan kata sambutan dan arahan. Terima kasih. Horas marita saluhuna. Na hormati kami amang Preses AKBP Distrik 10 Sada Toba Pasundutan Dohot Inang, amang Pendeta Marganda Lubis, Inang Pendeta Resort AKBP Soposurung, Inang Pendeta Rini Hutajulu, Ketua Panitia Pesta Ulang Tahun ke-26 dan Pesta Gotilon AKBP Soposurung, amang Lalo Semajunta. Saluhuna parhaladuni HKBP Soposurung na soboy huguari hami ganuk marsada-sada. PJ Sekda Kabupaten Toba, Bapak Paber Napitupulu, staf ahli Bupati bidang hukum, politik dan pemerintahan, Bapak Agus Sitorus beserta Ibu, Asisten Perekonomian dan Pembangunan, Bapak Joni Lubis beserta Ibu, Kadis Perpustakaan dan Kearsipan, Bapak Togap Sitorus, Kepala Bapelitbangda, Bapak Sofian Sitorus, Kadis Kominfo, Bapak Sesmon Butar-Butar, Camat Balige, Bapak Partogi Tambunan, Kadis Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana yang diwakili oleh Bapak Chandra Siahaan, Kepala Desa Hinalang, Bapak Andi Siahaan, saluhuna na tua-tua nami na hormati hami, na poso doho sude anak nami na di banggao kami doho sude damang dainang ruasnya KBP Soposurung, Resort Soposurung na haholongi hami. Pertama sekali kami dari pemerintah daerah mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-26 untuk HKBP Soposurung. Saya sangat senang pada saat ini bisa bersama-sama dengan Amang Inang merayakan ulang tahun HKBP Soposurung yang ke-26 dan berkesempatan bertemu dengan beberapa guru saya. Nah, di sini ada Pak Silain Opukesia yang merupakan guru SMA saya, kemudian Pak Nadeak. Tadi Pak Nadeak saya lihat hadir, Kepala Sekolah SMA Tampahan, sama Ibu Jenti Tambunan. Nah, ini beberapa guru-guru saya yang masih sempat mengajar saya sampai dengan tahun 2001. Tadi juga saya berbincang-bincang dengan Ketua Panitia dan Inang Pendeta Gereja Tahun mulai berdiri di tahun 99
yang artinya di tahun 99 berarti sebagian besar kadang aku parkos sana SMA 2 na Jolo tonggo merminggu di gereja tahun. Nah begitu juga Amang Sinaga, saya temannya borunya Amang Dwi Surya. Amang Inang dak pola gajangbe si pasahaton nami sian pemerintah daerah. Yang pertama, pemerintah kabupaten menyampaikan selamat ulang tahun yang ke-26 dan selamat merayakan Pesta Gotilon untuk seluruh jemaat HKBP Soposurung. Semoga di usia yang ke-26 tahun ini pelayanan gereja semakin berkembang dan dapat dirasakan oleh seluruh jemaat. Saat inilah kita bisa bersama-sama bersuka cita di acara ulang tahun dan Pesta Gotilon di mana kita membawa sebagian, kalau dulu hasil panen, alai sonari hasil naniulata sisa tahunon, tabuamma di ulau tasadarion, dan itu kita persembahkan sebagai ucapan syukur kepada Tuhan, dilandasi dengan keyakinan bahwa segala hasil pekerjaan yang kita capai berasal dari Tuhan. Ada kerinduan buat saya di Desember yang lalu saya hadir di gereja ini pada saat Natal SMA 2 Balige. Tetapi pada saat Desember yang lalu masih banyak pekerjaan bangunan di gereja ini yang belum selesai. Tetapi sekarang saya perhatikan sudah baik, sudah bagus, dan kiranya keseluruhan tahapan pembangunan nanti bisa berjalan dengan baik dan lancar. Pada tahun 2025 ini juga Pemkab Toba telah merealisasikan dana hibah untuk pembangunan gereja HKBP Soposurung ini sebesar 70 juta rupiah. Alai mulau nakin dunghu dapok datana 70 juta berarti adonggo orang dalam yon. Maka na boy belga. Anggo salilingon rata-rata ya di angka 30 juta, 40 juta. Alai molonga 70 juta termasuk mara ala Amang Lalo, ruas di son, kemudian Pak TH juga ruas di sini. Pak Gultom juga, Chandra juga. Oh ya, apalagi ini Pak Asisten rupanya ruas Sisondo. Pantaslah agak lebih besar dibandingkan gereja yang lain. Kiranya hibah dari Pemkab itu bisa dimanfaatkan oleh seluruh ruas HKBP Soposurung untuk bisa dalam rangka pembangunan gereja kita. Amang Inang, pemerintah mengharapkan dukungan dan sinergitas gereja dalam mewujudkan keselarasan program untuk pelayanan masyarakat dan jemaat dalam mendukung pemerintahan Toba Mantap 2029. Amang Inang terus terang di beberapa waktu yang lalu Inang Pendeta beserta dengan seluruh panitia beraudiensi menjumpai saya ke kantor. Sebenarnya kalau ruasnya HKBP itu tongau, ruasnya HKBP. Ima di HKBP Parparean Porsea, na di Joloni Rumah Sakit Umum Porsea. Alai, sabutullah gomarningo ulaun ni gereja HKBP sangat banyak. Apalagi di beberapa bulan terakhir adalah Pesta Gotilon. Sabutullah saya berpikir hadirakku do penaik Pesta Gotilon manangaka jajarak koma husuru saya naraku do. Alai ada satu yang membuat saya tertarik, termasuk statement dari Inang Pendeta. Sehingga saya mengharuskan supaya saya hadir. Karena Inang Pendeta menyampaikan
Amang Bupati, wadi baik kamu mengulahon ulaud di luar sian pemerintahan. Apakah itu kegiatan hari Sabtu, kegiatan hari Minggu? Rata-rata undangan nasihat pemerintah kabupaten itu ada 5 atau 6 kegiatan setiap hari Minggu. Dan tidak hanya dari denominasi gereja HKBP, tidak. Doho aka dongata gereja-gereja lain di luar HKBP. Jadi baru baik kalau Bapak mengadu pihak kauloni, Bapina duket-duket sembari ma pasang muka seram sudia kajajara koniko. Karena kenapa? Setiap menghadiri kegiatan gereja pasti pengeluaran. Pasti pengeluaran, tetapi ada di beberapa kesempatan, apakah itu pendeta, apakah itu jemaat dari gereja tersebut, dia udah nasaut do nasa pemda, begitu. Sehingga kadang kita merasa tersinggung juga. Tetapi dengan pertanyaan inang pendeta tadi kepada saya meyakini bahwasanya inang pendeta ini tidak hanya melulu memikirkan berapa bantuan yang akan dibawa Pemkab jika menghadiri kegiatan di gereja HKBP Soposurung. Oleh karena itu, Inang, yang biasanya saya sampaikan kalau Pemkab itu hanya melelang 3 juta, tetapi kali ini kami akan melelang 5 juta di HKBP Soposurung. Kemudian tadi sebetulnya secara tidak langsung Yulosi Huriata Bupati baik kononggo teh dinget teh. Nah, alai yang nggak bisa banyak-banyak juga Inang ya, karena itu dari dompet saya pribadi bukan dari anggaran. Danga dong APBD, danga dong. Nah, dari saya secara pribadi ala diulo sidohaminakin sianau pribadi 3 juta rupiah tu ulauta sadarion. Jadi amang Inang huungkap popi alana nyopiak kadong aku na julon nga mulai terasa tongon. Soalan ni gudang ipat dapotan ni ala hotong. Tapi ya itu tadi memang ala daerah tahun odo budayata, odo adata. Sehingga mau tidak mau, suka tidak suka, kita harus dengan kerelaan hati melakukan semua itu. Alai muhata hope ikhlas dua kadong akon. Dang nagabe baru mutungu nian. Alana margati soring go alahom mangihuton. Dang na torus. Alai mo lepas lagi godang ulau ni. Molo so madampingi yau, sipata madampingi Pak Wakil, sipata madampingi Pak Sekda. Tonggonya pengeluaran dotong. Tetapi semua dengan ikhlas hati. Nah di sialai lasma rohamuna di kehadiran nami odo penaing bupati, sekda, staf ahli, asisten dan beberapa kepala OPD beserta camat. Sabutullah ngapul timon nah hadiron lasma rohamuna di haroron nami hami pe las rohanami boy rak marsaor dohot saluhukna ruas HKBP Soposurung. Mungkin ina mana boy pasaha ipung wat taon alai anong gunakin karang-karang pantun cuma aku boto marbasa Batak marbasa Indonesia mahu bahan. Panen padi masukkan ke karung. Karung diletakkan di atas peti. Selamat ulang tahun dan pesta Gotilon HKBP Soposurung. Kasih karunia Tuhan Yesus memberkati. Ambil beras dari lumbung.
lumbungnya bersih memakai atap. Melalui pesta ulang tahun dan pesta Gotilon HKBP Soposurung, kiranya kita bisa bersama-sama wujudkan toba mantap. Soalnya mana boleh basat hami tu hita saluhukna, saya tu hatama nama ngaramo hita saluhukna. Horas. Terima kasih kami sampaikan kepada Pak Bupati yang telah memberikan arahan dan termasuk bimbingan kepada seluruh jemaat yang sudah hadir di gereja kita saat ini. Dan mudah-mudahan apa visi dan misi daripada Kabupaten Toba dapat terlaksana dan tercapai dengan baiknya. Baik, dengan ini pertama-tama dulu kami sampaikan dulu untuk lelang dari Pemkab. Ada 15, nantinya akan langsung kami panggilkan ke depan untuk penerima daripada lelang dari pemerintah Kabupaten Toba. Baik, perjolo hudak kami maju amang pareses dot inang pareses. Majalo lelang sian pemerintah Kabupaten Toba. Baru na paduahon inang padita resort de keluarga. Mewakili sahalak sian parhalaro ni huriat tahagai besobosurung. Sahalak parhalaro sian punguan kor ina selasa. Terhadap pada pamu akainai. Sian punguan kor ex Saudi. Baru namang ihut sian kor ama. Baru sian paduan suara Masmur. Asal langsung marotu jolo. Baru mewakili lansia, na mewakili sian HKBP Sibodiala, na mewakili sian ruas ni HKBP Sibodiala, Huria HKBP Sibodiala, baru mewakili sekolah minggu, mewakili Naposo Bulung, Naposo Bulung, baru panitia hari ulang tahun. Pasat hundak kami untuk menyerahkan lelang dari pemerintah Kabupaten Toba, yang menyerahkan adalah Bapak Bupati beserta dengan jajaran dari pemerintah Kabupaten Toba. Dengan ini waktu dan kesempatan kami persilakan dengan hormat. Dok 15 noni, ada bisa noni. Kabar dodi, na 10 do. Iro, anu lero to pilo, buang mehero, ono, ono buang mehero. No, iro ko. Musik. Terima kasih kami sampaikan kepada Pak Bupati beserta dengan jajarannya dan pemerintah Kabupaten Toba yang telah memberikan lelang kepada keterwakilan daripada seluruh lembaga-lembaga KUR termasuk dengan HKBP Sibodiala.
saat disebut dia rekening. Ale huta bere ngate, mabere tiki ta huta bere ngakara leng mangat dobe, ngajak piga waktu na. 15 menit nai, ngaboy hape marhobas ikon si zaman aha, catering. Kalau siang catering, selesai ini nanti kita akan langsung makan siang. Bujo kami majo na mga lelang 500.000. Langsung udah kami tujuh rai. Nabarjolo sahali Nyonya Silaban Borus Simamora. Avandi Simajutak, Gustina Borus Simajutak, Opu Elisia Borus Siahaan, J. Bakara, keluarga Lubatoruan Borus Siburian, keluarga Situa Ensiahan Borsidorus, keluarga Estelita Hutagalung Boru Marpau, keluarga Ertinambunan Boru Simangunsong, Ertinambunan Boru Simangunsong, keluarga M. Simamora Boru Sigalingging, keluarga Amadani Simajuntak Bortapubolon Guru SMK Negeri Sada Balige, Opu Romora Malau Boru Sihotang, keluarga F. Napitupulu Boru Sianipar, keluarga TH Sitorus Boru Sibarani, keluarga Situa N. Panjaitan, baru Nyonya Asiahan Boru Tinapunan, tapi nama Ima lelang harga 500. Asa boy karena nama cara anon tolong dong kita dong perhalu panitia teh asa hubah siap maju makanan asa boy bersiap pekian sama kita keluarga Simajutak Boru Tapubolon SMK Negeri Sada nyonito sambil bersiap-siap untuk makan siang. Tolong dibantu nama dongani aka parkater nama kubasi makanan. Asa bergerak kita saudara sesuai dengan daftar non nanti. Tolong nanti ke depan supaya langsung nanti melalui catering ditanyakan nanti. Baik. Kutor sekali maju musik. Ahmad Joshua Sibolon Boru Parhusip, keluarga A. Joshua
Nanggolan Boru Parhusip. Baru masuk mamse keluarga keluarga Efraim Siborakir Uli Borusiahaan 400. Ingat masih mana? Keluarga Efraim Simarakir. Harga 400. Ude Posmasari 2 hari 5.500. Ude Posmasari Roma Majalo. Kami undang untuk menerima kami undang Ude Denang diserahkan kepada kami. Tolong majo, nandenai majo. Inak situa baru pajeta majo macalo Ude Denang. Baru Ude Siharjaya dengan harga 1 juta. Nama Jalo Siharjaya Ude Denang keluarga Situen Pajedan Majalo. CP Nunut Sopo Surung Amang Silalahi Ngawoy panak kokono kami hali 2 500 hali 2 1 juta sana 2.500 dah 2.500 CP Nunut. Sedia, saya 1,5 juta 2 Dokter Adi Paranginangin. Dokter Paranginangin 500 makanan. Ngapa? Coba dulu dibantu yo asamangan ngaron apa waktuna. Tolong minta bantu majo Tuhamu nak kayak Ina Selasa. Punguan Ina Selasa. Alamar Sipanganon nama kita asa tong majo coba dibantu majo asal makubasi. Tidak mau berdaran oleh hubasi masalah permanganon. Dohot punga tortor lau makubasi Marsipanganon asa bersiap kita langsung masa pudi. Ngadisi bena patu pahon. Cara pembagiannya nantinya Opu Karisa saya 500. Nanti dulu. Baru nama ngihut keluarga Yesi Hombing Borsitorus. Opu Karisa tolong dulu, naposo bunung kalau ada naposo bunung, jantarkanlah dulu. Taruh. Baru na berikut keluarga Pesi Majutak Boru Sigalingging
Ito. Kemudian SMK. Keluarga SMK Negeri 1 Balige dengan harga 500.000. Mak Joy Siaturi Boru Simamora dengan harga Rp500.000. Enggak. Adong dope kamanginang. Dia. Keluarga SMA Negeri 1 Baligi. Keluarga SMA Negeri 1 Baligi dengan harga 500. Baik, ot warga 300 mohon. Baik, sanay sudah. Saud si Hobbing Boru Tokatorok 1 juta. Koramai. Tubungan Korama Tolu Hali 500 ada. Tubaduan Suara Masmur Hali 502. Ngaipeng. Tukar ama. Saud si Hobbing Boru Tokatorok. Roma anak inang anak amang tuyolo. Pak si Hobbing dohot inang Boru Tokatorok. Isi pemaji. Paduan Suara Masmur 2. Harga 500. Nyot Paduan Suara Masmur. Amang Opwepan Sirait 2 Hali 500. Tu Opu Evan 2 Tolu Emolo Koramar tinggal 1 itu kan. Di institusi lain ada Koramar nggak dia nggak saat. Oh. Dua tua pue Evan Sirait. Atas nama Korama 5 lelang. Keluarga Tonni Simajutak. Amang Donni Simajutak Boru Silitonga. Yon lelang muna mang. Inang MB Manurong na Sekretaris Capil. Yon lelang muna inang.
jolo hamu inang jolo. Amang don di sima jutak. Boru silitonga. Nggak, don. Tu inang boru manurong pasal amak situ. Toko mau pasal langsung. Tu amang don di sima jutak. Amang Markus pasal tawa. Iya. Pertu beratusan ini, Pak. Pertu beratusan ini. Nggak buat par catering ta, nggak siap be. Oke, silakan. Ibadah masih panganota. Parjolo ma tu nadi jolo. Berbagi mamu kamang kenang. Urupiamu par catering ta makubasi. Iya, jadi sambil merdalan asa tapak titiki merdalan malelang na 300 pila satu amang situa pajitan. Bisa musa. Bisa dong. Pakai 400 adong berpedison ima lelang tu stakki mora tama jio residen. Dole lang muna mang, jong mamu na si pasahat. Ano mo dyan? 2.400 2.400 gabi opat. Non, amangon. Bokamu tuh bokamu. Opat. Nih. Bama. Ya. Opat. Oh, baru non sama pasahat kamu saya. Iya. Opat, serenai. Itu ke pasahat na mi tuh mikon asa itu tuh Pak. Ipasa maju ka lelangi. Jadi lelangon di pasahat nasida don pinasa tuh Mamang. Jadi di pasahat kami mah paket imasian kami si Taki Moratama Geo Residence tu inang Padita tu amang inang situa Parhalado baru tu panitia pembangunan tolu. Jadi si sana mah dihami totalnya 2 juta. Mulai temangga. Musik. Binasa mamusay lalangon tuhala inang Naimeri boru ya boru tasoy. Jadi ngaboy bi mardalan masalah makan siang khusus sekolah minggu. Tator sope na kinara, tator sope sa subat na jur ataw ni Danong. Nabangihut taringot tu sekolah minggu ngarok tersendiri menuna dang marcabi. Asalak suma ibagi guru sekolah minggu tu sekolah minggu. Songoni nang dihita saruna. Tolong kepada rombongan daripada Pak Bupati supaya langsung meluncur ke depan. Bukamu menang, bukamu. Ayo masuk tim penortor matusi. Jadi sambil lari, asai ibadah lama lelang 300. Ya, amang inang sambil dibagi hona kasih panganon. Sudah tim tortor asai paradema Risma Hita Sudena sambil hujoho kami akan nama jalo lelang 300. Itu Roma hamuaka manginang da nama jalo lelang 300. Naparjolo keluarga P Simajutak boru Sigalingging itu Roma, keluarga P Simajutak boru Sigalingging, keluarga P Simajutak boru Sigalingging, keluarga H Sianipar boru Hutagalung, H Sianipar boru Hutagalung, S Sigalingging boru Purba, S Sigalingging boru Purba, Nyonya Arifin Silain boru Manurung,
Nyonya Arifin Silain Boru Manurung, keluarga Situa SK Siahan Boru Napitupulu, Situa SK Siahan Boru Napitupulu, Opu Monika Siahan Boru Tapubolon, Opu Monika Siahan Boru Tapubolon, Inang Radot Boru Parapat, Inang Radot Boru Parapat, Inang Mary Boru Hutasoid, Inang Mary sudah, Inang Mary sudah, Inang Tesalonika Boru Panjaitan, Tesalonika Boru Panjaitan, Amagolda Pardere Boru Malau, Amagolda Pardede Boru Malau, Inang Mariana Boru Sitorus, Inang Mariana Boru Sitorus, Amang Letare Simajuntang, Amang Letare Simajuntang, Priyadi Simajuntak, Priyadi Simajuntak, Herbert Simajuntak, ipasahama tu ya Herbert Simajuntak, keluarga M Sintanggang Boru Sitorus, M Sitanggang Boru Sitorus, M Sitanggang Boru Sitorus, Amarehan Simanukalit Boru Munte, Amarehan Simanukalit Boru Munte, Simajuntak Boru Galingging, Simajuntak Boru Galingging, sudah mau lihat ya. Amang Letare, Amang Matias Manurung, Amang Matias Manurung Boru Hutahayan, Amang Matias Manurung Boru Hutahayan, Asaroma Tujolo, Amang Situa Silalahi Boru Pasaribu, Amang Situa Silalahi Boru Pasaribu, Amang Situa Silalahi Boru Pasaribu, keluarga F Simbolon Boru Napitupulu, keluarga F Simbolon Boru Napitupulu, keluarga F Simbolon Boru Napitupulu, Situa H Siahan Boru Pajaitan, Situa H Siahan Boru Pajaitan, Opu Diori Silalahi Boru Pajaitan Parsibodiala, Opu Diori Silalahi Boru Pajaitan Parsibodiala. Ya, silakan Amang, silakan. D Simatupang Boru Silitonga, D Simatupang Boru Silitonga Roma Tujolo, D Simatupang Boru Silitonga, D Simatupang Boru Silitonga, keluarga SMT Tampubolon, SM Tampubolon Boru Panggabean, Amani Marina, Tampubolon Boru Panggabean, ya. Ama Ariel Sinabela Boru Sirait, Ama Ariel Sinabela Boru Sirait, Sinabela Boru Sirait, Opujio Sihotang Boru Simatupang, Opujio Sihotang Boru Simatupang, ya. Ama Joshua Sihombing Boru Silalahi, Ama Joshua Sihombing Boru Silalahi, Ama Joshua Sihombing Boru Silalahi, silakan Inang. Amang Bradley Nainggolan Boru Silaban, Amang Bradley Nainggolan Boru Silaban, Amang Bradley Nainggolan Boru Silaban, Ama Ariel Sinabela Boru Sirait. Oke, baik. Ama Silain Boru Manurung, Amang Silain Boru Manurung, Amang Silain Boru Manurung. Oke, baik. Opu Kesia Silain Boru Pajaitan, Opu Kesia Silain Boru Pajaitan, Opu Kesia Silain Boru Pajaitan, Ama Joy Sianturi Boru de Bataraja, Ama Joy Sianturi Boru de Bataraja, sudah ya. Amang Mutiara Marpaung Boru de Bataraja, Amang Mutiara Marpaung Boru de Bataraja, Amang Mutiara Marpaung Boru de Bataraja. Parketring nami si panganon asa dibagi homa tujolo. Parketring nami
si panganon asa dibagihon matujolo. Tim tortor na mabagihon si panganon asa diparohaho ma nadijolo. Tolong jo Bapak Ibu akahit akamanginang masih bantuan majo. Baka mujo tempat cuci tangan apala na tujolon masih bantuan majo. Unang apala holak hamen nok kalau tubuh dak tahu. Pasat lelang ama mutiara boru di Bata Raja. Lelang. 300 ama mutiara boru di Bata Raja. Ratus. Tu keluarga ama Iren na 70. Tu keluarga ama Iren Sibarani boru na 70. 500. Keluarga ama Iren Sibarani boru na 70. Lelang tu keluarga Joshua Sihombing boru Parkatering pasuma kamu jodahan na tujolon. Sitorus. Oh parkatering. Pasuma kamu jodahan na tujolon. Nasang dia do. Parkatering. Amang ketua si Pamora. Koordinator kamu jo parkatering. Ikan nebi pasuma kamu jo songo dia do tabain. Ipasoma jore langi. Ano ma jenon anon. Sudah kain nata itu saja tokin. Bere kamu di panganon. Ano ma ini langi. Ikati jok kepiring ikati. Alah sorong lu tidak. Piring ikati. Perkata ini gerak cepat tamu gerak cepat. Nakilelangi, ngaji nakilelang na tuli. Lelang na tuli tapi kabila kau na. Ngaji nakini. Hah? Oh tu, oke. Nah, ngasih mati kamu na. Jadi tak pasal orang masa tokin, asal martangnya kita. Martangnya kita. Mau lihat puji-pujian sama Tuhan di pasatan itu kau di bagas tikion. Bilas ni rohana mi Tuhan ima nami di bagas sadarion. Ima pesta gotilon, dohot pesta ulang tahun, apa 26 tahun. HKBP Resort Sopo Surungon. Wirala hami do dengan di basam Tuhan na di tonga-tonga nami doho. Boy Tuhan hulau kami sian nama muka nakin satu bagas tikion di bagasan kelancaran do hami Tuhan di nama ulau nami. Naik teruson nami do penau Tuhan ulau nama ngihut. Homa tok nama dongani masuk kami. Jala majongjongi ulau nami di bagasan tikion. Tuhan yang marsi pangano kami satokin. Nungara di si pangano sinumo ni jol naim pasu-pasu ma asagai makong gogo haki pasu naik baru di hami. Asir hap Tuhan jano matangi yang pengidon nai mauliate madiho. Amin. Jadi songoni mamang akainang remaja na poso bulung do sikola minggu sa luhut na hita na pungu do nai masondon si tua-tua asa si titik masih gopa odong lais ni rumah otik sesadia na tupai segudang ma pinasuna
Maulate. Aka persubang, boy may tunjuk tangan. Aka persubang. Tolong anak ko ba si persubang asay dilihat dati. Tolong tunjuk tangan aka persubang asay boto pasangaton. Termasuk marok nejulus ada.
Namangan. Amang inang sambil manga kita teh hujoi majo musea ka guar-guaron ate. Amang Stefani Simamora Borutobing. Amang Stefani Simamora Borutobing. Bulu-bui Roma hala amang tujulu. Ya, silakan. Bendahara. Benboy. Checklist. Ya, Stefani. En Bonar Boru Simajuntak. En Bonar Boru Simajuntak. En Bonar Boru Simajuntak boy di dia teh. Ya, silakan Inang. Opu Debora Boru Siagian. Opu Debora Boru Siagian di dia teh. Opu Debora Boru Siagian. Opu Debora Boru Siagian. Opu Debora Boru Siagian. Opu Debora Boru Siagian. Papan bunga Parhusip Art. Nabur. Papan bunga Parhusip Art. Situa TR Tapubolon. Situa TR Tapubolon. Si Hombing Boru Marpaung. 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 Pasaha tu inang Erbet. Panjaitan Boru Si Hobbing Opunesia. Panjaitan Boru Si Hobbing Opunesia. Idia tahe. Idia. Opunesia. Opunesia. Panjaitan Boru Si Hobbing adong. Habo pas satu tumpul sido. Nah. Oke. Iya, terus. Panjaitan Boru Si Hobbing. Arong do panjaitan Boru Si Hobbing. Udah saya titip. Heran aso hubege do pe amang manik Boru Marpaung. Iparade jo amang manik Boru Marpaung. Amang manik Boru Marpaung. Keluarga Amang Manik Boru Marpaung 500 pasahat, ipasahat. Amat Joyce na 70 Boru Si Hobbing. Amat Joyce na 70 Boru Si Hobbing. Silakan. Amat Joyce na 70 Boru Si Hobbing. Pubereng nakian ngaro huria HKBP Si Bodiala. Si Bodiala. Si Bodiala. Ipasaha malelang tunasida di Pudi. Dek, kan dulu ke sana. Si Bodiala di sudut. Ya, oh ya ini amang ini. Tosima tolu lelang 300. Tosima tolu hali 300. Tosima. Bapak Tio Sirait. Bapak Tio Sirait.
Ipangido muse. Keluarga amang tinambunan boru simangusong. Roma hamuama. 2 pakai lagi. Roma hamuama. Tinambunan Lelang Siantosima ipasaha tu ina selasa tim tortor ipasaha mak musik ay mangan do piate doho naposo idia naposo ipasaha tinambunan boru simangusong 2 paket naik satu lagi iya mola tinang Idia. Naposo Izalo. Naposo. Randi boleh Randi. Ayo, leman. Iya, sian rumah makan silain, Mona Lisa silain 500.000 ipasaha tu sekolah minggu. Ipasaha tu sekolah minggu. 500.000. Ya, Las Marwani ke sekolah minggu anak konami. Baik, akamang inang. Bete jua sowida. Amang Bradley nenggolan adong dison amang Bradley nenggolan molodangi pasaha matu amang situa simbolon apunani amang Bradley nenggolan boru silaban nunga di TF tu rekening ihuria ipasaha matu amang situa simbolon Simon jemputkan dulu sebentar jemputkan dulu untuk ya oh ya udah. Punguan ina sibodiala 200 ipasaha matu nasida tolu hali. Permusita mungkin lagi mangat do berate. Herana sorong do pena kiku jahon pasar ribu boru silain. Pasar ribu boru silain sedia nang. Hah? Oh ya ulos. Isi dope. Herana sowerin dope amang kades sedia di amang kades 300 tolu hali amang kades silakan amang kades 300 inang ucul 300 tolu hali inang ucul 300 Inang bintang herana sowerin do penakian. Inang bintang 5 juta boru pasar ribu 300. Oke. Sini cepat. No, dia sudah. Ini? Iya. Di inang simamora baru tabunan. Hera holan ulus do di jalo hamu bereng. 300 makanan natin nang 300.
Sadanai keluarga ama Iren Sibarani boru na 70 300 hali. Ama Iren Sibarani. Ama Iren Sibarani boru na 70 hali. Ya, datang lama. Nyono tu Pak Agusitorus masih ada lelang tau Pak 300.000 Pak. Pasak ma ibu terus. Betul juga. Di Amang Sirait nahu hormati Amang Sirait inang boru marpaung nahinan dilas ni rohakku amang dihahormataku amang upangido mangile kawamang sadia siya namang amang sadia namar ngingi do namang sadia 1 juta 750 tolu ali silakan. Pelu batoruan boru setanggang tolu hali 350 bisa dia silakan tolu hali on Inang Aril Sidabela boru Sirait 300 tolu hali silakan diantar. Iya, nyon adong 2 ipasahat hosang-hosang ipasahat CPM Mayor CPM Leo Gultom tu HKBP Sibodiala doho tu tulan di Huria mau lihat di pariban nami ya. Jadi ta pasonang satu kenari alaboti Pak Bupati doho takka rombongan gudang dope akka kegiatan ni nasida alani mulutuk peta torus so pesta tahunan non alai tapasaha majo tu Pak Bupati mungkin ala permisi nama nasida do sudah rombongan sama Pak Bupati satokit. Amang inang saluhuna dang na soolon yan rap hami boy sahat tu nasipul ulauta. Alai anong dope beberapa kegiatan sehingga ikon boy man yan hami bergerak sonari asa tong boy gua dope hami aka dongata. Sukses untuk kegiatan kita pada hari ini. Molope mardo musirak kita. Khususnya untuk Inang, Ketua Panitia beserta seluruh ruas. Sekali lagi kami mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-26 HKBP Soposurung. Butima, mau lihat ya? Saya disuruh nyanyi, saya nggak tahu nyanyi Huria. Lagu apa Inang? Saya ngikut nih. Mulai romsek karingaton nih. Permusik nami siap-siap aja Pak Bupati naing mabuan lagu. Siap-siap aja permusik nami. Oke. Jadi ada orang sumber lagu Pak Bupati, naruh aku dak ada pirata bigi suara ni Pak Bupati so ina mana ulina. Jadi asa tebigi nasida marede ba la statusi ma alla pesta dohita sonari la statusi ma mau lihat ma pinasama tu Pak Bupati. Kamu tahu nggak?
Inang yang nentuin judulnya ini kalau bisa bareng. Tupar musik lagunya Hodo Tuhan. Cik, ala bupati naing patu begihone de ba pos marohat tadi hita. Ala pesta don, rabdoho paresi semuna marid de dison. Hodo Tuhan. Dan Lali hagogo oki boyau marjalan di ngoluko autunako madilambuki tukso boyau somoro dangalani hagugoon tahe ngolutaw na manginang dangalani malota alay hola na sinirohan ni Tuhan ido na patawhok kita mangolo sa hatutikyon bilehot dihita aka hasil na taulay dangalani hagogo oki boyau mardalang ingoluko autunako na dilambuki tukso boyau somoro Tuhan, ay hodo Tuhan, pargogo dia. Ubereng bohim laus martaniana, mamido pangurubi on dia, satio tanganku say togumaan ay hodo Tuhan pargogo dia ay hodo Tuhan pargogo dia
Tepuk tangan dong buat Amang Bupati. Baru kali ini Nang saya nyanyi lagu rohani. Terima kasih. Selain dari selain dari kor, biasanya lagu-lagu nostalgia doang gohwe dehon. Terima kasih. Ini Amang. ada Terima kasih, Amang. saweran 450.000, saya tambahin 550.000 lagi biar genap 1 juta. Mau lihat Terima nih. kasih, Amang. Terima kasih. Baik, jadi Amang Inang, kami izin permisi dulu. Ini teman-teman juga masih ada beberapa kegiatan dari Pemda. Saya Tuhan nama masu hita saluhuna. Butina Horas. Mau lihat tegodang mah di Amang Bupati do sudi rombongan. Sudi akan nauli na pinasak muna tuhuriat tadi son tuhat tama mamasu-masu. Ya, kita menerima sumbangan yang langsung di TFK, rekening Huria dari NN. Terima kasih. Terima kasih. Jai along mo siya tuna poso bulung. Mau saya motivasi, roso macalo sekijang na poso bulung. On Sian Mayor Leo Gultom. Nyot tuna poso bulung. Jalo amon. Amang Inang, hot majo hita di hududat tabe, lo maholan Amang Bupati do rombongan na borhat. Ate, aka manginang harap rohaku. Alana ulos dang tapadala do peto akan na magjalo ulos. Ya CPM, Non. Mayor CPM Leo. Mayor CPM Gultom, Leo. Tuna poso. Na poso bulung. Noel ambilkan Noel. Na poso bulung. Judika, yo Ya, kalian. Ajaria. Ini semua, kalian mau itu? Judika. 3 orang sini, 3 orang. Buat semua. Dapat semuanya. Jadi sambil songna tadi. Asa songna relax terus tok kejo relax. Asa songna gudang ahon. Pati jok. Diputar-putari. Cuma siren mau cuma siren. Opung. Nasi turun na tumek kami ngay buwan. Nasi turun na tumek kami ngay buwan. Bakit pa sudah ni? Ano? Ayaw ko, ito para toro di. Ha? Wegi, ito para toro. Ayun o. Ini nama cuma sama nama ini nang kebi. Nang kebi. Nang heads. On nama ikan ni. Boy. Jadi asa tatu masuk para manganot tadi. Hudak kami mah tu amang paresis. Lama nutup para manganot tak. Mau di jinamang paresis. Kamanginang tapasonang jusat tokin. Iya, sekolah minggu mohon tenang sebentar ya maknya. Martangiang mahita. Di Joromodo hami marsaulihan dengan nibasam. Marhite-hite persauran nami dohoto di ibadah nami nakin.
Jala marudut mai tu laun pesta makalason ulang tahun ni Huriamon. Uhud makalason nakapasu-pasum nau jalohami. Marhitiak kana ni ulan di tangan nami nahu buak kami. Gabi silua pilihan nami tu Huriamon tu harajaumu. Jala marudut mahami Tuhan aku parsaluhok kami. Si pangan du sinumon siak kamoraumu. Di tonga-tonga ni Huriamon nang pinasahatnya karuas ni Huriam. Posrohan nami marpanupak mai Tuhan, tu pamatang nami mangalihon gugu hahipaso doklas ni roha. Lumowi di ulaun namion, manoktong maho mangaramuti hami, pasadahor roha, dirahok ni holongmu mahami Tuhan, lahu manuruson ulaunon marsangak maho. Taruli pasu-pasu mahami dung mula sa joromon, jala sudiakan hula hami, marhagabiyaw may, jala silurak ka na pinahan nami. Dia kaulau nami di berbagai profesi hami na pinasahakmu. Sudah na itu hadalamu may lahau marmahani hami. Lahau pasahatut tu hami kapasupasum. Asadong pakyaw nami mamujiho. Dia kangulu nami siganupari. Asima roham nang mulak upati nami do robongan ramoti manasida dia kauduk niya kalon nasida. Na kami pedison masonang mardami mahami menerusun ulau non. Bay sangap di goar mulas ni rohama di hami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, jalo mahami mangido Tuho. Amin. Tator suma ulot ta. Ay, tortoro lang ulos. Jadi, anong ko ba lilaktay? Nga dilak nga. Tes. Jadi adong lelang tu sianaha, sian catering Sarohajaya. Bentuk buah mak, dok, bama ho nasib pungahana, bama jo ho nasok kono jo. Idea si isaha, sigultom parkatring, ngai dia. Ngapo? Nyon tu toke. Sajuda. Sudah mai. Jangan jadi gitu ni. Nah. Akainang adong tolu paket nai na 100 isi mana olo tolu paket na 100 isi na olo asa habis isi nang iya isi opu Axel boru pajaitan 200 ipasahat inang tosima opu Axel ini 200 tolu hali isi buse dua paket naik
Inang, ya bentar ya. Inang Siagian Borusitorus. Dulu. Inang Siagian Borusitorus. 300 inang Siagian Borusitorus. 300 si pasahat. Ini yang ini, inang ini. Ke sini. Oke. Inang itu yang pakai baju merah. Satu lagi kepada Inang Laura Tampu Bolon Boru Purba. Jadi 300 si pasahat. Inang Laura Tampu Bolon Boru Purba. Inang Laura Tampu Bolon Boru Purba 300 ipasahat. Ipasahat. Inang Laura. Piga pakai naik. Ya. Inang Laura. Adong dope. Piga pakai naik. 2 pakai naik. Ise, 2 pakai naik. Inangan naik sarong. Inangan naik sadia. 200. Inangan naik 200. Tolu ali. Ipasahat. Inangan naik. Inangan naik sa paket. Ini inangan naik 200. Tolu ali. Piga paket naik. Satu lagi. 1 paket lagi. Ise, penghabisan na mau. Atok to amang sinabela ma. Asada naik. Amang sinabela boru sirai tolu ali. 200. Oke, inang sinabela. Iya, inangan nes. Baru saya pakai naik hala. Amang sinabela boru sirai. Oke, mau lihat tema amang ina lelang wahabis besudena. Jadi mau lihat tema. Jadi ya satu balgani pestata dihita huria ala adong do peson nei hidup pa mison. Awan khusus tu karuas maon. Ala ibagi ruas mana? Omma tu wesada. Ijala umma ala ibagi ma. O tu wesada. Ini nama silain. Nyot tue dua. Wetoru. Parwetoru. Kamu akan abang irang ruas wetoru. Alai ibagi mana? Ruas wetoru. Ruas niwe obat. Asa masuk meta jo musai dua cara lelang ulos. Adong do men saat ulos asing ini la to nama rotor hitan non. Ngai dia we obadi. Tu situ alikunga mama calon. Naik inang bor tanggang. Bagaimana? Hatop be kamu hatop. Bagaimana tunggu tipe bodi. Baik. Jadi aladong dope memang ulos naik semasa atota. Uju kami mah hamu amang pos masari. Asa tujuh mah hamu amang. Asa ulosi kami hamuna. Dia daftar ni nama jalulosi. Adong kepe HKP Sumediala sih. HKP Sumediala. Nama jalulos. Dia daftar nih, mahir. Bakaran. HKP Sumediala. Dia daftar nih, nama jalulosi. Non lain. Bakaran HKP Sumediala. Sama mu amang ijulum hamu. Nak pedak sirung mangan, piga panganan dong. Nyaduk. Ngaronyon. Iya, hampir
Akka naneng majala ulos tujulo mahamu akka mangkenang. Asa gurahami sada-sada. Amanginang nama jalo ulos asa Roma hamu tujolo hugoraho kami amangelis manalu boru sihite. Amangelis manalu boru sihite keluarga Desi Mamora boru Tambunan, keluarga Desi Mamora boru Tambunan, keluarga Pasaribu boru Manurung, keluarga Pasaribu boru Manurung. Situa ute Simajuntak boru Marpaung Nahinan. Situa ute Simajuntak boru Marpaung Nahinan. Keluarga Amang Situa I LH Simajuntak. Keluarga Amang Situa LH Simajuntak. Opu Rosdiana Sinaga boru Syahan. Opu Rosdiana Sinaga boru Syahan. Keluarga Edwin Sirain boru Simajuntak. Keluarga Edwin Sirain boru Simajuntak. Nyonya Silaban boru Simamora. Nyonya Silaban boru Simamora. Amang Joshua Nainggolan. Amang Joshua Nainggolan. Amang Markus Simajutak boru Silitonga. Amang Markus Simajutak boru Silitonga. Opu Kesia Pasaribu boru Silain. Opu Kesia Pasaribu boru Silain. Opu Tika Simajuntak. Opung Tika Simajuntak. Dr. Adi Paranginangin. Dr. Adi Paranginangin. Situa N Panjaitan boru Situmorang. Situa N Panjaitan boru Situmorang. Keluarga Tampu Bolon Situa boru Saragi. Tosima. Amagratio Padiangan. Amagratio Padiangan. Keluarga Malau boru Sihotang. Keluarga Malau boru Sihotang. Keluarga Pasaribu boru Silaban. Pasaribu boru Silaban. Togar Sirait boru Syahan. SSC SSC dan yang terakhir Nyonya Alboin. Nyonya Alboin Syahan boru Tinapunan. Ude Posim. Oke. Iya, upasatan matu amang preses lau mangulosi par musik. Baik kamu nataboi edena. Ulos Hujau hami ma dongan nami satohonan keluarga Padita Heri Papahan. Heri Papahan. Keluarga Padita Heri Papahan. Roma hamu amang tujolo. Roma hamu amang. Par musik. Jadi adorak sohu pasahatami akamanginang ulos nasian huriat tahun manggohilas ni rohata dari ulang tahunon atas nama huria KBP Sopo Surung uloson songudala du di talak Batak sebagai simbol mangidohon tangyang tude bata anggiak ma songon gajang nilusi gajang mau murmuna songon torop ni rabu nilusi torop ma nang pinopar muna songon uli nilusi uli manang parnguluan muna tujuan ngarion itu pak debata alani sahat disolu sahat matubotean pasahat tami maulusot tu hamu sahat hamuna kita sudena tu gabena tu horasna baik ma par musik nami.
Boru Simajuntak, Nyonya Silaban Boru Simamora, keluarga Amang Pasaribu Boru Silaban, Anai Baho Boru Lubis, Johnny Lubis Boru Simajuntak, Nyonya Silaban Boru Simamora, Amang Pasaribu Boru Boru Silaban, Dohot Amang Situa Ute, Sibajuta Boru Marpaung Nahinan. Musik. Simamora Boru Tabunan. Simamora Boru Tabunan. Simamora Boru Tabunan nunganakian. Sudah. Nunganakian. Oke, malah tenang. Sotung sila pamidu maksud nama. Musik. Horas. Atik tunga dong amang do tamuinang na lupa kami majahakon na tarlopat pajahon nami siya nak terdaftar Roma mo amang inang tujolo asa upasat tami ulos. Dangadong biya kamang kainang. Amaw lihat ma mulusong oni. Boy mamang pareses mo hudul. Ya. Ala naik panotoron na mahita. Naik panotoron di som mahita sude parhalado dohot panitia. Dan iulugon niya mang pareses dohot inang pendeta resot. Asa manotor sude parhalado dohot sude panitia. Baru pian no berurut akatu wake. Toya kamang akayamang parhalado tor tapading gamba parjojongota asa manotor kita membuat tuani godang akamang na di ruang konsistori asa Roma hita tuson jadi di soman nok kita manotor di son somma hita kamang kainang panitia dohot parhalado amang Simamora, amang Kades, amang Gultom, amang Manik lah, amang Manik, sudah mahita ison. Tortison mahita kamang ison mahita ison. Asa tapuka, ison mama ison. Panitia, ison na ison. Alay mo lutok sa sudimi pagka panitia roto jolom nak sudimi hitak kama kainang ate pinasama tong pajitan mamita ko dang ta ada pula bil abang dulu jadi
Jadi mula tema dihita, mula tema di tuhata alanong rapita malas ni roha amanginang. Ima di pesta para ulopon 26 tahun huriat HKBP Soposurung. Do pesta gotilon ima di tahun 2025. Mulut apa makatahon songon mengirotor hamis siya panitia do parhalado nang sepak do hamis karong parhalado ati amanginang. Alani di sono yang jongjong dohami perjoloho tu amang preses inang uluan kapanitia ketua bangunan do ngaparhalado nang mencarotor mahami di ulot tadi hari sadarion di promosi nami ngamang rada mamang jaloma permulaan di godang dihita. Alani ala marmula do gabe marmula do horas di luar tadi bagas sadarion dia mang promosi nami baik kamu maju di haim perjolo godang mula-mula las podo munamang ma tu godang sobay beda mang ma mula tema damong padenami asa tung liat saluhna dihami ruas ni huria kami beso-besurong otar lumumi manuai kami ni na parjolo mabut ni godang dison sa panitia dohot akadong parhalado badamang ma dihami godang mangaliati badamang ma mula tema amang pada nami nung atong duluho dia kepengiluan nami asa lam tabalas ni rohan nami ima di pesta parut lolo ponon di pesta nang ujak hurio 26 tahun do di pesta gotilon alani badamang ma dihami godang ulup-ulupi laguna badamang ma marulup-ulup todiki iya baka mamang Roma hamuak ka manginang.
Maula tema dihamu amanami inanami ruas ni huriata KBP supasurung nunga las rohanami panitia doho perhalado nunga marbunga-bunga tangan nami di bakamu manginang asal hon nami masonok na dua-tua asa bago lo na marhato dolo diang guna marobeyan hora sebenarnya hamu amanami na manapasahaton tuhami panitia do perhalado tubadang na di hamu manginang na mangalian alani na pojong nami ma tortor nami di hamu amang pada nami asa dibaliga doin namu tiyo di manatapan do yang di parapat dan ko panatapan pada mang madha ko si tiyo las padura ma tuha satani Jadi laju ma sekolah minggu. Duksi pelno sekolah minggu laju ma masuk mana mesti per week. Jadi dia kahita per week sambil songon na pete barhubas akasati-sati na per week ngaboy songon na ipahe bakian. Ate ngaboy no nate paru tulu obat akatari ko tu sati tenon ngaboy ta pahe panokan laosong buah-buah secara khusus di week 2 asa tabayan sakti-sakti tamang alana week opak hubegi ngai baebe bangunak ketinggalan kita sen week 2 jadi pos roha kita per week 2 batabain sakita maulate na dikoordinirnya mang situa ensiahaan tua mang situa ensiahaan mang lapor sudah week 2 Oke. Amang situa ensiahan, amang mama koordinir sian W2, sakti-sakti. Sekolah minggu ijalo na kodang na ijalo nah jalo abu kodang muna nah mang jalo abu kodang jalo abu kodang baik molate jadi di hamuna aman nami omag sekolah minggu neng patupahot tortor nasida na patuduhon na doho do sekolah minggu marlas ni roha di ulata sadarion jala ikulas do rohani anak to tabayan jadi para musim nami ben udah ada operatornya oke baik kamu mang musik ya mang
Ya, Bapak Ibu, silakan disawer anak-anak kita. Ya, terus musiknya.
Hobar tu haputusan ni panitia tio pamuma nadihamu. Las marohamu nada. Terima kasih Nang. Ayo anak-anak, sebelum turun tunggu dulu. Kita bilang terima kasih ya sama orang tua kita ya. Terima kasih Amang, terima kasih Inang gitu ya. 1, 2, 3, iya bilang. Iya. Horas. Alay harap rohaku amang Inang duksai tortor sekolah minggu nang bermula ke kita teh. Siap. Ya. Sabung, Ya, tortor sekolah turun. minggu kedua. Ya, kedua siap-siap. Ayo nak, ayo. Udah turun. Siap ya. Pelan-pelan, jangan jatuh. Pelan-pelan, pelan-pelan. Enggak usah berebut. Ya. Jadi amang Inang, adong dope sada kelompok naik sekolah minggu yang menortor, horong yang lebih besar. Ya alani para deina ma akadopena. Iya betul. Sudah mahitaro bangolopi. Ya bilang sama mamanya nanti ya, mak jangan bikin uangku ini untuk beli ikan. Iya. Jangan bilang ya. Banyak kali duitmu. Iya. Mangarade mah horong 2 dohot horong 3. Horong 2, 3 di bawah binaan Inang Arta ya kan? Sama Inang Sartika. Ya. Oh iya. Jadi amang Inang moloneng menukar uang lau saweran ngeboy at emang. Adong do kan tukar uang. Adong do lau tukar. Iya. Sudah? Sudah siap anak sekolah minggu? Ya, jangan terlalu rapat. Sudah ya? Jadi amang Inang, om masih sekolah minggu ta horong 2 dohot horong tolu. Benar? Neng manortor nasida batu duhon na dohot dan isi marlas ni roha. Godang na ima hata so fisik. Amang pati nami paluho mo mga musiki. Mula de. Yeah. Sudah bisa bergerak amang Inang? Iya.
Jadi Sony Mamanginang persembahan tortor sia sekolah minggu. Ada lagi? Cukup ya? Ayo kita sama-sama ucapkan terima kasih ya. Terima kasih Amang, terima kasih Inang, Horas gitu ya. 1, 2, 3, ya. Horas. Iya. Mau lihat deh. Satu-satu. Dia Pelan-pelan, anak pelan-pelan. nabi sekolah minggu. Pelan-pelan. Jadi dohoton. Ala nung ngasih pulpe siapa nortoron niak kasih sekolah minggu. Sahak maita panortoron setiap akka we masing-masing. Ala nih parjolo ma we sera dohot we 2. Asa bersiap-siap ya mau we sera 2. Nani uluhon ni parhalaro ni huria. Sesuai dengan we masing-masing. Langsung ini mai bersiap pemaro do sati-sati na songo siwonota. Teknis na masuk tabahin. Atas sokon nomor kali kan lagi. Siapa memasuk? Iba masih ada bodi, putar bodi. Sokon. Baru manotorma, isusuma manotorma. Ade, kamu ada foto? Gue saya ada 2. Rome kita berbaris sia tonga-tonga, manang satu tonga-tonga be. Baru langsung mau saya bodi berputar siamun. So tuh pirang baru saya tonga-tonga manon. Isi mah mulai mah mangin tortor. Jadi manomu bawet tuh apa manomu tong. Jala akai nasodoh manotor baboy mah di sonalas akai tangannya kapanortori. Ba sebuka di rote apa sama tuh kapanortor. Soalnya mah parok kamu itu lowat, unang kape karu-karutan naon. Bak kamu bak kamu kode sini, saya boya. Oh lo mak, jolo berberes mamu asal tahu, asal tahu mu. Jolo bersiap aja saya 2 baru tomo ni wetolo apa non. Daun, sini no masuk so berberes. Siapa masuk tu sopo di kaliling mo di baru buat memang tertora. Kita berharap itu lobat. Asal jauh kita tahu nak pendida. Oh lo mah bersiap bang usaha 2 ini tahu tahu muhami. Ay pos marwaba. Oh. Hutihamu sati-sati munai. Belga kau. Unawar harga 2.000, harga 50 sudah. Asal ada biru. Bangun musik HP kamu sosial tapi kamu masih aero HP nu siapa coket itu sosial tapi kamu baru nggak siap. Asal usul kami panon. Pahami. Jadi di somma kita ini ada rajula teh, bibo sakti-sakti on. Ngabe? Isom kita mangupepan. Ijo lo hita. Ido. Tes Ama di siamun ina di kapirang. Ama di siamun ina di kapirang. Nga. Jadi bangga lihat baitan notu sabuti deh.
Oh. Jadi ngamangaradi hamu amang parhadodani. Nungga memang. Mau diate mak. Ima tutu dilas ni rohani kita saluhuna di ulat tadi baga satikyon. Ima ulaon namar pesta ulang tahun napa 20 nopon kita sekalugus maro pesta kotilon. Alani diserodo hamin waing. Nasian week sada dohot week 2. Na binuaton ni parhalado rapak dohot akaruas. Naing rohami amang manutor laos mabuan sakti-sakti nami. Alani naik pagidon na makodang asa mangaradi mahamu. Amang permusik nami. Ala naik masuk na mahamin waing. Nasian week sada do week 2. Bay mamang godang naho partusi. Jalan oksa naik kami bahu pa satay mapartikin to hamuna week 2 las barang atar oh ya betul. Jadi lasongon ima di hamuna amanami inanami narosian week sada 2 di hamula tehon huriat tado di naro hamu amang di namabuan sakti-sakti muna. Siya tonga-tonga ni huria ng panitia pasahaton asa bagot na marhal to dia gata dumarmeham. Horas hami majalo tugada na masikak ni dihamu na mga lehon. Lasongon ido dihamu amang jalo hamu ma tortor muna asa manotor hamuna roma hamen ruas dinalaho mangulupulupi. Maulate ma dihamu amang situa parhalado doko sudi akaruas nasian week tuludo iopat. Ala nang manotor mahami nasian week serado 2. Amang permusik nami namalo. Baik mamang dihami. Seda gudang nami tadi. Lason nama gudang kesehatan. Ilo. Baik ma dihami amang godang olo-polo ala marolo-polo doi tadi bagus satikyon. Las ditikyon ma huda kami mahamu akaruas nasien we sada 2 tulu do 4 Roma hamu amang mangulo-polobi sude aka na manotor di julon. Mauliate bay mamang permisi nami. Rana hidamang ina.